Ok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى خيرك لا تكلنا وعلى الإسلام السلام عليكم. I don't know where to go, baby. Assalamu alaikum, baadiŋolu. N be ali kontoŋ na ali toolaa, n na ali kontoŋ na. I don't know even whether should I do this live or not do this live. But I don't come here to get angry. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu. Assalamu alaikum, President Adama Barrow. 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 Fitiroo niŋ saafoo teema, n be Ala daani la, Ala kana kayiroo ke. N be Ala daani la, a ye i so siijombayaa la niŋ jaatakendeyaa la. A ye i labaŋo tandi Gambiyanoolu la. N be Ala daani la, a kana a jamfandi fanaŋ. Ɲiŋ fitiroo niŋ saafoo teema, n be Ala Taala Mansoo daani la, fo niŋ a ye a tara ala jamaa le sotota, komi moolu ka miŋ fo ko ala jamaa le be keeriŋ, ala jamaa te ke, ala jamaa le be keeriŋ. Fo niŋ a ye a tara wo ala sotota, wo ala jamaa le sotota. Bari niŋ a tara Ala Taala, Ala Azza wal, wo dammaa le be keeriŋ. Kiliŋ baa kiliŋo, wo le be keeriŋ. Wa qulu qawlan sadidan, wo ate dammaa le be keeriŋ. Ɲiŋ fitiroo niŋ saafoo teema, Ala kana kayiroo ke. A maŋ kayiroo ke moolu ye minnu ye a loŋ ko wolu le ye sahaaboolu jamfaa. A maŋ moolu barakandi ɲaamiŋ minnu ye a loŋ ko moolu doolu le ye i dadaa, i ye wo moolu tiɲaa, i murunta i naata wolu moolu tiɲaa. Ala maŋ kayiroo ke wo moolu ye, minnu ye a loŋ ko moolu ye i ke kuu ti, moolu ye ite ke kuu ti. I murunta i ye wo maarii tiiɲaŋ, Ala ye ite fanaŋ tiiɲaŋ wo maarii ɲaa la. Alamaa Ala ye wo ke. Ala Taala Mansoo fitiroo niŋ saafoo teema, a ye Yaya Jammeh niŋ Jawara teemoo ke ɲaamiŋ, Alamaa Ala ye ite niŋ Lawyer Darboe teemoo ke wo ɲaama. Adama Barrow UDP, i naata UDP 2006. Lawyer Darboe ye i taa kaadiŋo. A laata i la, a ye parti la rankeesoo dii i la. UDP laata i la, i ye moolu soto minnu karanta, i ye moolu soto minnu buuɲaata, i ye moolu soto minnu horomata. I ko hani ali ŋa n na patiyo taa, ŋa a karafa Adama Barrow la, niŋ duwaa niŋ barakoo kaŋ, i ye i samba UDP, fo niŋ i maŋ i samba duwaa dulaa to domandiŋ, UDP la duwaa dulaa bee to, fo niŋ i maŋ i samba jee. Bari niŋ a tara i ye i samba, i ka UDP nkoolu kuu daamiŋ, i ye i kuu wo le to, ka UDP ɲaatonkoolu kuu daamiŋ, i ye i kuu wo le to, i ka duwaa UDP nkoolu daamiŋ, i ye ite samba wo le to, Adama Barrow. Alamaa Ala ye kiitiyo teyi ite niŋ Lawyer Darboe teema. Alamaa Ala ye Lawyer Darboe baluu, a ye ite Adama Barrow baluu, a ye Yaya Jammeh niŋ Jawara teemoo ke ɲaamiŋ, Alamaa Ala Taala Mansoo, a ye ite niŋ Lawyer Darboe teemoo ke wo ɲaama. A ye sii, a ye a je ko i ye i bondi presidentyaa la, a ye a je ko i la labaŋo be ke la ɲaadii, Alamaa Ala ye Lawyer Darboe ke a ɲaa ye wo je. Adama Barrow, tooɲaa loŋ, i mu presidentŋo le ti Gambia. Gambiyankoolu ko i karita fayi ite le ye. I lafita ite le ye sii jee. Moolu ka i bambu i kooma. I ka bankoo alifaalu kumandi i toolu la. I ka i neŋ. Moolu meeta Lawyer Darboe neŋ na le. Lamin Jaiteh a ye Lawyer Darboe neŋ ne Sweden kono jaŋ. Bari ɲiŋ Aida, i ko Fatoumata Jawara, fo Tallinding noŋ baŋ, député ɲiŋ, MP ɲiŋ, Fatoumata Jawara la mbindaanoo, a la dookuulaa, i ka a fo miŋ ye Aida, m maŋ a kontoŋo loŋ de, bari i ko Aida too la, a faŋo ye a faŋo too fo la, ko Aida. Wo le ye Lawyer Darboe neŋ nendiroo la kabiriŋ m baamaa ye n wuluu. Hani kabiriŋ ntolu ka nendiroo competitionoo ke Bakau, n niŋ n na dindiŋ waatoo, n ka nendiroo competitionoo ke. Ɲiŋ Aida ye Lawyer Darboe neŋ miŋ na, n nene maŋ a moyi n tuloo la. Kabiriŋ Gambia baa ye a wuluu, n ka moolu je le i ka ɲoo baa neŋ, n ka moolu je le i ka ɲoo baa neŋ, i ka ɲoo faa neŋ. Bari ɲiŋ dindiŋ mereŋ, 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 miŋ ye a loŋ ko fo nte si a ke noo a faamaa ti, ɲiŋ Aida, nte si a wuluu noo. A be 20 years, 21 years, nte si a wuluu noo, a si ke noo n diŋo ti, Aida si ke noo nte diŋo ti. A ye Lawyer Darboe neŋ nendiroo la miŋ ye a loŋ ko nendiroo nene maŋ soto duniyaa kono. A nendiroo nene maŋ soto Gambia kono, n nene maŋ a moyi Mandinkoo ka moo neŋ wo ɲaama. Adama Barrow, Alamaa Ala kana i la mantaalu beŋ ɲiŋ saafoo niŋ fitiroo teema, ŋa m buloo laa Ala subhanahu wa taala ye. Al Muktabir, m be a daani la. Niŋ a tara Lawyer Darboe, Adama Barrow, ite niŋ wo teema, ite le be soŋ na. Hani ye a tara jawuyaa be ali teema. Niŋ a tara ite le be soŋ na i ka Lawyer Darboe neŋ teŋ, i ka moolu cika i ka a samba police. A ka a fo policeolu ko ŋa seyi ŋa taa ŋa a celebrate. Parce que moolu ye Adama Barrow neŋ, nte fanaŋ ye Lawyer Darboe neŋ. Aida, Adama Barrow maŋ ke i faamaa ti. Fatoumata Jawara, tooɲaa la i ye Lawyer Darboe neŋ ne. Bari i la ɲiŋ bindaanoo, i ko ɲiŋ mu ite la bindaanoo le ti, i la dookuulaa loŋ, ɲiŋ Aida. Niŋ nte le ite ti, m be a bayi la banta, ŋa finti banta, ŋa a fo ŋa a bayi banta le. Ŋa a bayi le, ite faŋo le ɲanta ka ɲiŋ cika, i ye a samba police, i ye a fo polisoo le ko, ali ɲiŋ kiitindi. Ɲiŋ ye Lawyer Darboe neŋ ɲaamiŋ, hani ite Fatoumata Jawara faŋo maŋ Lawyer Darboe neŋ wo ɲaama. Moo nene maŋ hadamadiŋo neŋ ɲiŋ ye Lawyer Darboe neŋ ɲaamiŋ. Aida, UDP-nkoolu, m be ali daani la. UDP-nkoolu, m be ali bee daani la. Ali m baala, ali ɲiŋ video ke n ye audio ti, ali ye a bula UDP forumoo kono. Ali ŋa duwaa Aida ye. Ali n kana Aida neŋ. Ali n kana a baa neŋ, n kana a faa neŋ, n kana kuu ke a la. Ali ŋa duwaa a ye. A te mii la faŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, Aida. Niŋ motoo maŋ i taka, a ye i kuloolu bee kati. Buŋo maŋ boyi i kaŋ. Wara i sii doroŋ, i ye ke muumunee ti. Wara i sii doroŋ, fo i ye finti i bala, i nene maŋ miŋ je i la duniyaa baluwo kono, Aida. M be Ala daani la wo le la. Ali kana a neŋ, m be ali daani la, UDP-nkoolu. Moo kana a neŋ, moo kana audio dadaa ka Aida baa neŋ, ka a faa neŋ. Ali m baala, ali ɲiŋ video, ali ye a ke n ye audio ti. Ali ye a dundi UDP forumoolu bee kono. Ŋa duwaa Aida ye. Ali n kana a baa neŋ. Ali n kana a neŋ. Ali ŋa duwaa a ye. I ko niŋ i ye Aida je, a maaɲaa je, police stationoo to bii, a ko ate Adama Barrow, ate ka wo le faasaa. I ye Adama Barrow le neŋ, Isatou Touray le ye Adama Barrow neŋ. Aida, fo ite maŋ a loŋ ko Fatou, a tondi, Isatou, wo miŋ Isatou miŋ ye Adama Barrow neŋ, baa niŋ faa le be wolu la. Lawyer Darboe maŋ ke wolu baa niŋ a faa ti. Nte ka wo le fo, niŋ moo ye nte la party leader neŋ. Example, n ko Bai Sankare le ye Lawyer Darboe neŋ. Nte maŋ taa Adama Barrow neŋ na, parce que niŋ ŋa Adama Barrow neŋ, wo mu nte la kulubaliyaa le ti, wo mu nte la fallombaliyaa le ti. Wo ye a tara ko nte maŋ m baamaa kanu, m maŋ n faamaa kanu, ŋa Adama Barrow le kanu ka tambi n faamaa niŋ m baamaa ti. Niŋ Bai Sankare ye Lawyer Darboe neŋ, nte maŋ taa Bai Sankare, m maŋ taa Adama Barrow neŋ na. Nte be Bai Sankare, m be a baamaa niŋ a faamaa le too ɲini la, ŋa a baa neŋ, ŋa wolu neŋ. M maŋ taa Lawyer Darboe neŋ na. I ye mistake le ke. Isatou le ye Adama Barrow neŋ. Lawyer Darboe maŋ Adama Barrow neŋ. Isatou maŋ ke Lawyer Darboe diŋo ti bii, a maŋ ke a mamariŋo ti bii, a maŋ ke a muuriŋo ti bii. Maybe Lawyer Darboe faŋo, Aida, a maŋ Isatou loŋ, a maŋ a loŋ jumaa lemu Isatou ti UDP kono. Ali ka wo mistake le ke baake, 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 baake. M be Aida la audio play la le kabiriŋ a taata police stationoo to. Wo le la UDP-nkoolu, n ka ali ko, kabiriŋ i ye Mohamed Darboe arrest because of a ko Fatoumata Bah Barrow aniŋ Adama Barrow, a ye kumoolu le fo wo ma, i ye a arrest, n na UDP ka jamaa ye a celebrate. N ka ali, ali kana a celebrate. Kuu le bi naa ke la jaŋ miŋ ye a loŋ ko i be wo maarii, i te a arrest la, ali ye kamfaa muŋ ne ye a tinna i maŋ a arrest. A kuwo te diyaa la ali ye. A fele a keta, n na kumoo maŋ futa 1 week la. A feta dindiŋ mereŋ, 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 miŋ ye a loŋ ko nte faŋo si ke noo Aida faamaa ti. Nte, n si ke noo, ŋa miŋ je video to, waraŋ ŋa miŋ je nataaloo to, i ko ɲiŋ ne mu Aida ti, Fatoumata Jawara la mbindaanoo ti. M maŋ a loŋ fo Fatoumata Jawara la mbindaanoo ti, bari i ye wo le fo audio to, i ko Fatoumata Jawara la mbindaanoo lemu. Niŋ a tara wo lemu, wo le ye Lawyer Darboe neŋ tiŋ, nte faŋo si ke noo wo faamaa ti, nte si wo wuluu noo. N si a wuluu noo. A niŋ n diŋolu be tara la sanji kiliŋ. N diŋ keebaa, a niŋ wolu be sanji kiliŋ. Adama Barrow, ite ko Lawyer Darboe mu i faamaa le ti, i ye a ke i keleɲoo ti. Fo deenaani mereŋolu ka a neŋ. I ka i arrest, i ka i samba police. I ka i taa, i ka i bula, i ka a fo i ko, i ka order dii ko i ye wolu bula i ye seyi. A diyaata i ye le i ye Lawyer Darboe neŋ miŋ na. Ɲiŋ dindiŋo ye Lawyer Darboe neŋ miŋ na, Adama Barrow, hani ite faŋo kabiriŋ i dindiŋ fo bii, i nene moo nendiri kaŋo moyi i tuloo la, i tuloo nene maŋ a moyi. Ɲiŋ dindiŋo, ɲiŋ Aida ye Lawyer Darboe neŋ miŋ na. Wallahi, n be motoolu kono, n be a la moyi kaŋ, domandiŋ n be accidentoo ke la. N be korontoriŋ ka futa naŋ suwo kono jaŋ, n be bo kaŋ dookuu dulaa. Domandiŋ diŋ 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 n si accidentoo soto, because n ɲaa le blackta, like, n jusoo be pompi kaŋ. Aida, nte maŋ ke Lawyer Darboe diŋo ti. N niŋ Lawyer Darboe maŋ deŋ feŋ na, senewumaalu loŋ n ti. Bari niŋ a tara nte mu Lawyer Darboe baadiŋo ti bii police stationoo to, nte be Gambia bii, n be police stationoo to. Aida, Sisla, bii le ye a samba police stationoo to, bii le ye a samba police stationoo to. Aida, niŋ a tara nte be Gambia bii, n be police stationoo to, n maŋ ke Lawyer Darboe diŋ ti, n maŋ ke a feŋ ti. Nte bi taa Mile 2 le, bari i be ite saaree la le. Nte bi taa Mile 2 le, bari i be ite saaree la le. Billahi wallahi tallahi. N maŋ taa ke la komiŋ kuu kamma miŋ ye a loŋ ko party kuu loŋ or something like that. N be a ke la komiŋ alifaa, i ye Gambia la alifaa, i ye wo le neŋ. N be a ke la ko Gambia alifaa, ite ye wo le neŋ. Gambia la alifaa baa, i ye wo le taa i ye a neŋ. Miŋ si i baa wuluu noo, a ye i faa wuluu noo. Ite ka a mumuriŋo fo a diŋolu diŋolu ti. N be n na life sacrifice la. Billahi wallahi. Nte maŋ moo doo loŋ. Bari niŋ nte bi jee nuŋ, n bi jee nuŋ. Aida, bii, ite te seyi la suwo kono. I moomaa te seyi la suwo kono. I kendemaa te seyi la suwo kono. I kendemaa te seyi la suwo kono bii. Niŋ ali ye ɲiŋ dindiŋo moyi, a ye nendiroo miŋ fo Lawyer Darboe, kabiriŋ n baamaa ye i wuluu, hani ite miŋ faŋo bi naa a moyi la, ite miŋ baamaa ye i wuluu, i faamaa, ali nene maŋ a moyi Gambia kono, ɲiŋ ye nendiroo miŋ ke Lawyer Darboe la. Ɲiŋ dindiŋ mereŋ, mereŋ, mereŋ noŋ ɲiŋ Aida ti. Aida ye a kumandi police, policeolu ye a muta, ye a kumandi. I ko a ye taa, i ye a ɲininkaa puru muŋ ne keta. Aida taata police. Aida ko policeolu ko a ye seyi, a ye taa a ye a celebrate because moo le ye Lawyer Darboe neŋ. Wo le ye a tinna ate fanaŋ ye Lawyer Darboe neŋ. Aida la nendiroo, a ye miŋ ke Lawyer Darboe la, n te a play la, because niŋ n ŋa a play, niŋ n ŋa wo audio play, ntolu faŋ, a maŋ sako ntolu faŋ ka Lawyer Darboe neŋ ne. N maŋ kumboo because of a ye Lawyer Darboe le neŋ. N maŋ kumboo wo la. N nene maŋ ɲiŋ nendiri siifaa moyi n baa ma, kabiriŋ n baamaa ye n wuluu. Kabiriŋ n wuluuta nte stayta Gambia. N bota Gambia, n stayta saatee jamaa le to. Aida, niŋ Aida, niŋ nte be Gambia, ite mu furee le ti, nte ye taa Mile 2, Mile 2. I te n faa la, i te kuu ke la n na, i be n samba la Mile 2 dammaa le. Billahi wallahi tallahi. Niŋ n be Gambia, ite mu furee le ti bii. I be suu wo suu kono, moo wo moo be wo suwo kono, i be ke la furee le ti. Ali ŋa Aida la moyi kabiriŋ i ye a samba police. Hello, assalamu alaikum. Bai Sankare Bantaba. Ali be diyaa, ali be fayiniŋ koteŋ. N ko, i ka kumoo miŋ be fo zero. Hello, assalamu alaikum. Bai Sankare Bantaba. Bai Sankare. Bai Sankare. Ɲiŋ Aida ko a be itelu la forumoo kono. Ɲiŋ Aida ko a ye Lawyer Darboe neŋ itelu la forumoo kono, Bai Sankare. Bai Sankare, bari a loŋ ko kunuŋ ite niŋ Lawyer Darboe, ntolu te Lawyer Darboe, ite le be Lawyer Darboe. A loŋ ko ite niyo laa Lawyer Darboe ye le kabiriŋ i ye a soroŋ Mile 2, Bai Sankare. Bai Sankare, ali ka i miira kunuŋ na. Bai Sankare, ali ka i miira kunuŋ na. Ali ka i miira kunuŋ na, Bai Sankare. Kunuŋ a diyaata ite niŋ Lawyer Darboe teema, ite la naafuloo dundi Lawyer Darboe kunto la, a si duu ɲaa wo ɲaa, a si dimi ɲaa wo ɲaa. Pati faliŋolu si ke ɲaa wo ɲaa. I ye i la pati soto, i ye a faasaa. Bari Bai Sankare, coming like nte shorty. Coming like nte shorty, ŋa Adama Barrow, n loota ŋa Adama Barrow neŋ. Fo ite right soto le ka Lawyer Darboe neŋ, baawo nte ko n ka UDP le faasaa. Nte Adama Barrow neŋ. Lawyer Darboe maŋ ke nte faamaa ti. A maŋ ke n baamaa ti. Example, nte shorty ye Adama Barrow neŋ. Fo a right le baŋ? A right le baŋ fo ite Bai Sankare? A right le baŋ fo ite Lawyer Darboe neŋ, fo ite ɲanta ka nte le neŋ? Ɲiŋ Aida ko a be itelu la forumoo kono. Ali ŋa n lamoyi kotenke. Ɲiŋ Aida kabiriŋ a ko a taata police le, policeolu ye a kumandi puru a ye taa danko, i ye a bula a taata. Bari Mohamed Darboe ko, Fatoumata Bah Barrow ɲaadaa kanta le ko, Charlie, Charlie, I don't know what, I don't know, m buka wo diyaamoo faŋo fo noo. Mohamed Darboe ko, a ye wo dammaa le fo. I ye a muta police 3 and a half days. 3 and a half nights. I ye a muta police. A maŋ Adama Barrow neŋ, a maŋ kuma fo Adama Barrow miŋ ye a loŋ ko a dimita. Bari ɲiŋ ye Lawyer Darboe, a ye miŋ fo Lawyer Darboe ma. Ɲiŋ dindiŋo ye kumakaŋo miŋ fo Lawyer Darboe ma. Allahu akbar. Allahu akbar. Aida, wallahi niŋ nte be Gambia bii, niŋ nte be Gambia. Niŋ n be Gambia, wallahi niŋ n be Gambia, n maŋ taa ke la komiŋ Lawyer Darboe mu n na party leader le ti, hani. Alfaa, Gambia la alfaa. Miŋ ye a niyo laa Gambia ye kabiriŋ Jawara jamaanoo, kabiriŋ ite faa maŋ wuluu, i baa maŋ wuluu foloo. A ye a niyo laa Gambiyankoolu ye. A ye Gambiyankoolu, a ye a loota i ye kiitiyolu la. I ye kiitiyolu gaɲee. Adama Barrow ka soŋ alitolu ka wo le baaneŋ, alitolu ka wo le neŋ. N te worry la ka taa mile 2. Wallahi, billahi, wallahi. N te worry la ka taa mile 2. N be kontaani la faŋ, ŋa taa, ŋa proud. Miŋ ye a tinna n dunta mile 2. Nte la kiitiyo be ke la one day le. Niŋ bii ye nte tara nuŋ Gambia, a ye n tara wo police station to, i ye nte samba daameŋ. Nte la kiitiyo be ke la luŋ kiliŋ ne, a ye baŋ, i ye n samba Mile 2. Because n be miŋ ke la kiiti dulaa fanaŋ to, i te soŋ na ŋa see suwo kono. I be nte la kiitiyo baŋ na jee. I be n na kiitiyo baŋ na wo luŋo le, i ye n samba Mile 2. I te nte kiitindi la, because n te lawyer soto la. N maŋ taa lawyer taa la, lawyer maŋ nte defend la, moo maŋ nte defend la. N te soŋ na moo ye n defend. Ɲiŋ siifaa. Ali ŋa ali lamoyi Haidara. Hello, assalamu alaikum. Bai Sankare Bantaba. Ali be di, ali be fayiniŋ kota la. N ko, i ka kumoo miŋ bee fo zero. I ka kumoo miŋ bee fo, a bee maŋ soto. Haida felentiŋ, Haida felentiŋ. Nendiroo le, n taata station o to, i ye numéro fo, i ko ŋa nendiroo ke, ŋa nendiroo ke, haa, ŋa nendiroo ke. I ye jumaa neŋ, i ye n na keebaa neŋ, n fanaŋ ŋa i la keebaa neŋ. I ye n na ɲaatonkoo neŋ. Assalamu alaikum, Bai Sankare Bantaba. Ali be di, ali be fayiniŋ kota la. N ko, i ka kumoo miŋ bee fo zero. I ka kumoo miŋ bee fo, a bee maŋ soto. Haida felentiŋ, Haida felentiŋ. Nendiroo le, n taata station o to, i ye numéro fo, i ko ŋa nendiroo ke, ŋa nendiroo ke, haa, ŋa nendiroo ke. I ye jumaa neŋ, i ye n na keebaa neŋ, n fanaŋ ŋa i la keebaa neŋ. I ye n na ɲaatonkoo neŋ, ŋa i la ɲaatonkoo neŋ. Simple. So, n fanaŋ ko i ko ali la meŋ sama naŋ police, a maarii ye naa, nte fanaŋ ŋa naa. Saayiŋ, i ye a loŋ, saayiŋ wo jakaaroo be diyaa la. Nte dindiŋ merentoo, nte niŋ Ousainou Darboe ka ɲaatiliŋ ɲoo la, n ko n ka muŋ ne ke, n ka n na kumoo le saa. Hey, UDP nkoo. Atolu nimisata le, ali faata le. Atolu. Woy. N maŋ a faŋo tara jee de, bari a la sunkutoo ŋa wo tara jee le, Fat Konta. Ŋa wo tara jee le. Bari n ko Fat Konta, n niŋ wo maŋ beŋ ɲoo la. N niŋ mennu be ɲoo la, wo ye naa. Ɲiŋ ne mu Haida ti, n te nendiroo play la. N te nendiroo play la, a ye Lawyer Darboe neŋ miŋ na, n te haaɲi la ŋa wo play. N te haaɲi la ŋa wo play. Niŋ ŋa wo play jaŋ, maybe n si moo doo faa noo, n si moo miŋ ye a loŋ ko nte maŋ a taa noo daameŋ. Sako alifaa miŋ wolu le ye Lawyer Darboe cika i ye a sindi, i ye Lawyer Darboe ke president ti. Minnu ye Lawyer Darboe sindi, i ye a ke UDP ɲaato. Nte maŋ wo nendiroo taa noo ɲaameŋ. Nte ko n kana wo le play la. Yes, she is so proud that she went to the police and the police say, "Go home and celebrate. Go home and celebrate. Go home and celebrate." She is so proud. This girl is so proud. Hello, assalamu alaikum. Bai Sankare Bantaba. Ali be di, ali be fayiniŋ kota la. N ko, i ka kumoo miŋ bee fo zero. I ka kumoo miŋ bee fo a maŋ soto. Haida felentiŋ, nendiroo le, n taata station o to, i ye numéro fo, i ko ŋa nendiroo ke, ŋa nendiroo ke, haa, ŋa nendiroo ke. I ye jumaa neŋ, i ye n na keebaa neŋ, n fanaŋ ŋa i la keebaa neŋ. I ye n na ɲaatonkoo neŋ, ŋa i la ɲaatonkoo neŋ. Simple. So, n fanaŋ ko i ko ali la meŋ sama naŋ police, a maarii ye naa, nte fanaŋ ŋa naa. Saayiŋ, i ye a loŋ, saayiŋ wo jakaaroo be diyaa la. Nte dindiŋ merentoo, nte niŋ Ousainou Darboe ka ɲaatiliŋ ɲoo la, n ko n ka muŋ ne ke, n ka n na kumoo le saa. Hey, UDP nkoo. I ye a loŋ Haida, ite faŋo stupid ta le. Ousainou Darboe maŋ ite samba police. Ite niŋ Ousainou Darboe la noo, ali ye a ɲaa. IGP, Siaka Sonko, Sow, DG Sow. Alitolu moo fuloo bee, ali ye a ɲiŋ na kumoo moyi le de. Ali ye Mohamed Darboe muta jaŋ ne, ali ye a soroŋ. Wo le ye a tinna n ko UDP koo le ko, ali ŋa justice o kele, n kana Mohamed Darboe juubee. Ali ŋa justice kele, ŋa a landi, ŋa a londi. N baadiŋolu, n bi naa programme o baŋ na jaŋ ne, yeah. N jusoo be kandiriŋ baake le, because I don't want to lose temper, my temper, n jusoo be kandi kaŋ baake le. So, n be ɲiŋ dula la diyaamu. Atolu nimisata le, ali faata le. Atolu. Woy. N maŋ a faŋo tara jee de, bari a la sunkutoo ŋa wo tara jee le, Fat Konta. Ŋa wo tara jee le. Bari n ko Fat Konta, n niŋ wo maŋ beŋ ɲoo la. N niŋ mennu be ɲoo la, wo ye naa. Salamu alaikum, Imam. Ya, wa alaikum salam. No, n maŋ Haida la number soto, n maŋ Haida la number soto. Nte maŋ ɲiŋ Haida, i ko Fatmata Jawara, Fatmata Jawara la mbindaanoo la ko. I ko Fatmata Jawara be dookuwo la le. Hello, yes. Ite miŋ ye call ke, diyaamu ŋa naa programme. Okay, salamu alaikum. Soti. N si a fo i ye abaraka baake. N lafita ka just contribution domandiŋ ne ke regarding about this girl meŋ ye ɲiŋ drug ke, you understand me? Because first of all, nte lafita ka meŋ lament was, I will blame Adama Barrow himself, you understand me? Because ɲiŋ starta kabiriŋ campaign time kono Buba Zone, I could fully remember. Wo musundiŋ baa taroo loota stage kaŋ ne ka kuma furuŋ fo, keebaalu bee be siiriŋ, moo maŋ a stop. N be i daani la, kana nendiroo ke, kana nendiroo ke. Okay, fine. I know Fatoumata Jawara. I know Fatoumata Jawara personally, not regarding about anything. I stay with them for ages in Tallinding. You understand? Yeah, yeah. Whoever know Fatoumata Jawara, Fatoumata Jawara mu Cagoo le ti. You understand? I will totally talk about that issue. Haa, bari n kana i daani, ŋa i daani rek, a ke Ala niŋ a la kiilaa, kana nendiroo ke, please. You understand? So, diŋo meŋ fanaŋ be wo buloo kono, moo ye a miira wo be ke la ɲaadii le, wo tiɲaata le. They lack home train, first of all. You understand? Adama Barrow la government le mu. All this nonsense happening, there is nobody to be blamed for. It's Barrow and the entire team. Because niŋ Barrow loota a ko, Yaya Jammeh niŋ a la Yaya Jammeh ye a muumee bee. There was nobody who stood on any platform to utter nonsense against anybody. Adama Barrow la fa, thank you, sorry, ŋa i kuntu. Alamaa Ala kana i kuntu. Adama Barrow la fa hakkiloo bulandi kuu le la. Yaya Jammeh maraloo ke bankoo kaŋ ne 20 years or 22 years. 20 years, 20 plus years. Yeah. Yaya Jammeh, a niŋ a la semboo bee, a niŋ a la moo faa bee, a niŋ a la moo buutee bee, a niŋ a la moo soroŋo bee. A la Joolaa siyo nene maŋ loo, i ka Mandinkoolu neŋ. It never happened. A nene maŋ soto Gambia. Not even Jola, within all the tribes. Adama Barrow, sii nene maŋ loo, i ka sii doo neŋ Yaya Jammeh la jamaanoo. A maŋ soto. N si kumoo bee fo Yaya Jammeh ma. Because what we know about Gambia, sorry about that one, yeah. Gambia, we don't know about tribes. We know our tribe is Gambia. N si kumoo bee fo Yaya Jammeh ma, Adama Barrow. A nene maŋ soŋ, a la moolu ye loo, hani moolu ka kumoo, nte, n maŋ ke Joolaa ti, Ala ka a la tooɲaa. Bari n dunta Joolaalu kono baake le, n niŋ i denta le, n taata sii jee le, nte be steady nuŋ Kanilai le. Nte ka tara n na moolu faŋ kono le, n ka a moyi i ka miŋ fo Joolaalu ma. Anduŋ Joolaalu tuloo ka a moyi le de. Bari i nene maŋ finti ye audio dadaa i ko Mandinkoo teŋ, Mandinkoo teŋ, Mandinkoo teŋ. I nene maŋ a ke, Joolaalu nene maŋ a ke. I ye a ke muŋ tuma le, kabiriŋ Bayitullahi wulita. Wo to le Joolaalu ye a kumaasi ka Mandinkoolu neŋ. Bari Joolaalu niŋ i la kuŋ bee, i niŋ i la kuŋ bee, i nene maŋ loo, i ko i ka Mandinkoolu le neŋ. Waraŋ i ka Lawyer Darboe le neŋ, Yaya Jammeh jamaanoo. A nene maŋ soto, Adama Barrow. Anduŋ ite Adama Barrow, ite le Lawyer Darboe taa. Thank you very much, Keita. Thank you, thank you so much. Yeah, because the thing is, Adama Barrow faŋo loota le, a ko, Keita Essa, baraka baake. Thank you so much. A ko, niŋ alifaa meŋ i taata, diŋo meŋ taata fo a sonta a la alifaa la koridaa tee, wo mu diŋo la dinkuruyaa ti. Adama Barrow faŋo loota ɲaameŋ ka wo fo, regarding about that one, Hamat Bah be jee le, and all the dignitaries, nobody utter any word, ka a fo a ye ko, ɲiŋ stop. But they all laugh. You understand? One thing meŋ be Gambia government disturb kaŋ saayiŋ, because of these tribal segments. Kaari le ɲiŋ ti, kaari le ɲiŋ ti, kaari le ɲiŋ ti, ɲiŋ siyo le ɲiŋ ti. We never know about that one ages ago. Such issue, it will cause tribal sentiments within the ethnic groups, and this leads to tribal war. Ala maŋ bee tanka la wo la. Wallahi. Gambia is all intermarriage. So, i ye a miira nte be wuli la noo, nte ŋa a fo nte ŋa taa sii doo ke le baŋ? Nte niŋ Joolaa le siita le. Nte kuluta Joolaa le buloo kono kabiriŋ day one. Wolu nene maŋ loo ka a fo nte mu Mandinkoo le ti. Hani. I ye a miira nte si soŋ nte ŋa ɲaatiliŋ Joolaa la ŋa wolu kelendi baŋ? Hani. Nte la musoo mu Fuloo le ti, i ye a miira nte si soŋ nte ŋa ɲaatiliŋ ŋa Fuloolu neŋ baŋ? Hani. Nte kotomaa ye Seereeroo le ɲini. I ye a miira niŋ nte ka wo attaque la, nte be muŋ ne ke la saayiŋ? Wallahi. Adama Barrow la mansakundaa la baatareyaa le ɲiŋ bee saabu moolu ma. Fatoumata Jawara, talk less of that lady. I know that lady very well. Ŋa i daani. Wo maŋ baraka le. Moo kana wo la kumoo fo. Ŋa i daani. Kana nendiroo ke, ŋa i daani. So ɲiŋ dindiŋo, a ye nendiroo meŋ ke, Ala be a joo la le, you understand? Ala faŋo la kumakaŋo wo ti, i ye Ala batu, after i la wululaa fuloolu. Ate ka wandi wululaa meŋ neŋ, ate faa fuloŋolu le ti, wolu siyaata ate faa ti le. Wallahi. Wo si a faa wuluu noo faŋ. A si a baa wuluu, a faa. Just to make, exactly. So, comme i ye a fo ɲaameŋ, there are certain words wo maŋ ɲaŋ na ka repeat, but the issue is, Gambia government be ɲaameŋ, these people, they really fail the whole nation. They really fail the whole nation. But Adama Barrow is the cause of all this shit. Because as a leader, I mean, you are just like a statue in front of everybody. Niŋ a diyaata i ye samba teŋ, niŋ a diyaata i ye samba teŋ. You have to be very hard. You have to be a role model to everybody. Bari Adama Barrow be jee, ɲiŋ baa taroolu be i la kuu ke la. They use him as a tool. At the end of the day, a kuŋo ka nemu. Binta Njie Muskeba, a tundi, Aida kontoŋo duŋ, Aida kontoŋo duŋ. I ko Aida mu Mandinkoolu le ti, Mandinka diŋo ka Mandinka keebaa neŋ teŋ, moolu la alfaa kee. Okay. Wolu mu jankadiŋolu le ti, wo mu Talindiŋ Jankewaali jankadiŋolu le wolu bee ti. Kana wolu la kuwo fo miira. Ŋa i daani, ŋa i daani, kana nendiroo ke, ŋa i daani, please. Ŋa i daani. Kana nendiroo ke, please, ŋa i daani. No, it's really disheartening. You understand? At this juncture, jamaanoo meŋ to. Sister, i ka a la number be Wali Junior la. Wali Junior kan, m be a la ye call ke baŋ. Ali a fo Wali Junior ye join n na live to baŋ. Wali Junior, m maŋ a ko ye join n na live to baŋ. It's very disheartening, Shorty. Gambia be at this stage meŋ to. Alamaa Ala ye maakoyi naŋ, but things are Aida Sanyang. not working well at all. Aida Kontoŋ Sanyang. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Fatu, Fatu. Wali. Naam, naam, Shorty, i be ɲaadii? M be jaŋ, koto. Alhamdulillah. Yeah, kori i maŋ tara dookuu la? Yeah, m be dookuu la, n si diyaamu noo le, like, some minutes, right? M be programoo le la, so m maŋ a loŋ fo i be lafi la ka duŋ jee baŋ. Bayo dookuu la. Nte na diyaamoo te jamfa la baake nak, billahi, bari n maŋ tara kontaaniriŋ ne faŋ. N ŋa a kalamuta le i be live faŋ. N si diyaamu noo le, bari n na diyaamoo te siyaa la baake jee. N maŋ tara a juubee kaŋ. It's about this Aida Sanyang, miŋ ye Ba Ousainou. Yeah, yeah, ŋa meŋ, ŋa kuu loŋ jee le. Let me, n si ke live rek, ŋa tara i ye diyaamu la rek, n ɲanta meŋ fo la. Okay, diyaamu. Okay, sorry, comme ŋa a loŋ ne i be live, nte fanaŋ be daamiŋ, m be dookuwo la, time te nte bulu baake, m be jii la like 2 hours time la. But meŋ be jee doroŋ wo le mu, biriŋ ŋa Aida la number share, moolu jamaa ye a call le, doolu naa diyaamuta, ŋa audio faŋo soto le meŋ ye a loŋ ko, moo ye a call le, a niŋ a be diyaamu kaŋ, a niŋ a diyaamuta a ye kuwo bee baayi. Bari meŋ be jee doroŋ wo le mu ko, so nte buka lafi ka diyaamu baake, noto n na emotion o ka n la jamfa le, because i ye a loŋ moo jamaa niŋ i ye a kalamuta, i ka nte brand le comme like, nte n na political aggressive ta le, bari ɲiŋ ne mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ka n stress, a ka n saasaa, moo meŋ ye a loŋ ko Ousainou Darboe a buka moo neni, a buka moo toora, diŋolu buka moo fenke. Anduŋ still now, niŋ ŋa miira comme Ousainou Darboe diŋolu be Gambia le hani saayiŋ i ka ɲiŋ lamoyi. So ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake le. Believe me, niŋ ɲiŋ diyaamoo lamoyi, neniroo lamoyi, so you cannot, I cry, I can't believe it. You understand? So, Aida mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be Fatoumata. Moo nene maŋ alifaa neŋ teŋ, kabiriŋ nte baa ye wuluu, nte ka nendiroo ke, wo time ka competition o ke. Bari comme ɲiŋ nendiri siifaa, n ye miŋ Lawyer Darboe neŋ miŋ na, n nene maŋ a moyi n tuloo la. N nene maŋ a moyi moo ka moo neŋ. Yeah, yeah, yeah. No, no, hani UDP faŋo, UDP faŋo moo te jee meŋ ye a loŋ ko saayiŋ la ka ɲiŋ nendiroo ke alifaa la. Moo namaŋ tara UDP. Bari sooti m be kuma kiliŋ ne fo la i ye, puru i ye laa wo la. Ali ye sii, ali ye a labaŋo juubee. A be Aida, a be fenke le yaa, a be Fatoumata Jawara le yaa, anduŋ ɲiŋ mu moo le ti faŋo meŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake. Polisoolu ye a kumandi le, bari ŋa a loŋ ne ko polisoolu faŋo, sooti ɲiŋ audio faŋo, polisoolu ye a lamoyi le, bari i maŋ audio ɲiŋ baŋ. I ko moo wo moo ye a lamoyi police station o to a ka a stop le. I ko polisoolu ka a essayer suwo kono a ye taa celebrate. A ko ate faŋo le. Sorry, wo Gambia police le faŋ mu baa tooroo ti. They don't know their rights. They don't know what they're doing. Suwo kono a ye taa celebrate. A ye wo le fo, audio doo be n bulu jaŋ, ŋa a play jaŋ. A ko polisoolu ka. Yeah, yeah. Just the thing is, sorry, Wally. Aida faŋo, sooti ŋa a fo i ye, moo meŋ faŋo ye Aida call, hadamadiŋo meŋ ye a call, a siyaa tambita buloo la le. So, hadamadiŋolu ye a call le, moolu bee ye a call, doolu ye a record, doolu ye a Wally, Wally, m be a la i ye a la number kii n ye jaŋ, because moolu ko ŋa a la number share. M be a la number kii la i ye, doo ye a interview, a faŋo ye a fo kuwolu keta ɲaamiŋ. Bari meŋ mu problème o ti doroŋ, muŋ ne ye a happen ta, a keta ɲaadii le faŋ, moo jamaa bi jee n si wo fo puru i ye a loŋ, wo le mu ko aniŋ Ousainou Darboe la, aniŋ comme Ablaye ɲolu doroŋ na boys olu, a niŋ wolu le ye ɲoo saba Bai Sankare la groupe o kono. So, ate ye ɲiŋ neniroolu fo, a ko wolu ye Fatoumata Jawara le neni, aniŋ a la ate la leader President Barrow, ko wolu ye a fuyaata ate ye. Bari wo, Bai Sankare ɲolu mennu be groupe o faŋo kono, ŋa a miira groupe o ɲiŋ naata ka a reset le. But thank God, moolu bi jee mennu ye a loŋ ko, because i ye a loŋ, ntolu la monitor, mennu ka ntolu la kuwolu monitor, wolu mu FBI lolu le ti. Wolu niŋ i ye feŋo capture ka a buka kana. So, fati fati ye ke yaata. Wali, fenke la, Fatoumata Jawara fanaŋ na number be i bulu. M be a la number dii la i la, m be a la audio dii la i la. A ye faŋo moo ye a call le fanaŋ ka a interview, m be a bee send na ɲiŋ number la, i be a bee lamoyi la. But anyway, m batu ŋa i bula i la programme o ke. Emotion is too high, I can't listen. Yeah, number ɲiŋ send n ye jaŋ saayiŋ saayiŋ ɲaama. Yeah, yeah, m be a send la, yeah. Aniŋ Fatoumata Jawara la audio, aniŋ Fatoumata Jawara faŋo la number, aniŋ ɲiŋ Aida la number, please, okay? Saayiŋ saayiŋ ɲaama. Yeah, m be a send la. But Fatoumata Jawara, maybe wo te diyaamu la, wo maŋ diyaamu jee, i ye a call la, a faŋo la interview ta jee rek, komi a diyaamuta jee, ka a fo muŋ ne keta, a faŋo le ye a narrate meŋ keta. Haa, wo ke n ɲe naŋ, wo ke n ɲe naŋ, please. Okay, Alex, Alex. A ke n ɲe ɲiŋ number to jaŋ. Aniŋ itolu moo fuloo la number. Caller, Dems, Dems, i si diyaamu. Okay. Dems. Yes. Och, det går jättebra. Går det bra? Ja. Men... Ja, jag har precis förra veckan jag kom tillbaka från Gambia, så du vet. Okej. Men lyssna, alltså, okej, bari ŋa a fo Mandinka kaŋo la. Kan du vänta lite? Kan du vänta lite? Dems. Dems, diyaamu, Dems. Hello. Okay, okay, okay. Bari m be kontoŋ na i be programme miŋ na, anduŋ, yeah, yeah. Hold on, hold on. Moo le be line o to. Diyaamu ite miŋ be Buluba Karoo la, diyaamu baŋ. Okay, Soti, ŋa i la moolu, i la programme moolu, ŋa ali bee kontoŋ, you know. Ite la na diyaamoo te jamfa la, but anyway, a balafaa warata le, you know, because tooɲaa tooɲaa UDP nak i meeta ka sabari le ka understand, kabiriŋ 96 ka naa fo 2022. But nte ŋa a mara ko nak saayiŋ UDP n ko ɲanta le saayiŋ ka action o taa komi ɲiŋ kuu siifaa la moo ka loo a ke la alifaa ne. Senegal la politikoo, tooɲaa tooɲaa nak ŋa nak aniŋ Gambia politique i be a fo la a maŋ ke kiliŋ ti. But nte a mara ko Macky Sall la supporters olu te loo la ka Sonko taa ka loo ka ɲiŋ nendiri siifaa taa ka a faa, a te possible la. Niŋ a keta luŋ wo luŋ wo luŋ, wolu be kuu siifaa je la Senegal, i be a fo la ko hani. So nte a mara ko, a maŋ ke ko miŋ be problemoo duŋ kaŋ Gambia kono. But nte a mara ko UDP n ko fanaŋ ɲanta le saayiŋ noo, ŋa action taa ɲiŋ kuwo la, moolu kana a bula noo kuwolu ka taa teŋ. Bari a pain baata le nak ka loo ka i la alifaa taa ka a neŋ. A pain ta le nak, definitely. A balafaa warata le nak. Because moo be a na ko doyara Gambia be daamiŋ bii, Adama Barrow maŋ tara, even na policeolu, i maŋ tara tiliŋ tooɲaa taamandi kaŋ. A me daa fele daa, loota jaŋ a ko, a ye a komi like, a ye kuma la fama, fo Charlie Simbo la, fo Charlie Jarrow la mba, i fele ye a samba, i taata ye wo muta, ye wo muta ye a soroŋ. But i be a je la ko ɲiŋ doo, fele nte lawyer Dabo taa la, a ye a neŋ openly. Kuu maŋ fo jee, i ko, ɲiŋ policeolu ko a ye taa suu, a ye a celebrate. A balafaa warata le nak. Ate faŋo le ye wo fo de, nte maŋ a loŋ fo police le ye wo fo. Ok, ate faŋo le ye wo fo. Ok, a faŋo ye wo fo. But nte a mara ko, now is the right time saayiŋ UDP n ko le wuli noo pour ŋa action taa. Definitely. Anyway, nte nak, m be daŋ na jaŋ ne because definitely a balafaa warata le nak. Yeah. A baraka baake nak. A baraka baake, thank you. Minnu be n call kaŋ direct number la ko, ali sorry, ali kana call direct. M batu ŋa loo baŋ, let me, m batu ŋa loo. Yes, a tondi. Dems. Hello? Hello. Yeah, i si diyaamu noo saayiŋ, haa. Moo doolu le be line o, bari i si diyaamu noo. N ko, m be kontoŋ na baake, i niŋ i la lamoyilaalu bee. Because n lafita programme baŋ na just in 5 minutes time, yeah. I ko? N ko hani i maŋ diyaamoo siyandi because n lafita fenkoo baŋ na in 5 minutes time, programme. Yeah, i ye a loŋ, n lafita ka meŋ fo, wo le ko, pour ɲiŋ kuwolu, moolu ye a loŋ ko ne, i ye a loŋ ɲiŋ kuwolu a ɲanta ka daŋ ne saayiŋ, ɲiŋ Mandinka neŋolu niŋ ɲiŋ keebaa neŋolu niŋ ɲiŋ imaamu neŋolu niŋ ɲiŋ kirip karaboolu. Nte kuu kiliŋ bi jee de, m be wo fo la. Ɲiŋ moolu miŋ ka neŋ to, nte wo kaŋ, i ye a loŋ nte bi jaŋ ne, kunuŋ last week le m bota jee, bari niŋ m muruta jee, moo wo moo niŋ a benta, billahi wallahi, m be a kelendi la fo duniyaa bee ye a loŋ ko ŋa a kelendi. Anduŋ n te a baayi la. You understand? Because ɲiŋ kendiŋo miŋ ye Mandinkoolu neŋ de, wo ye nte dimi le fo bii, fo Ala yaa. Anduŋ wo, niŋ ŋa a je daa wo daa, m be a yitandi la a la ko nte fanaŋ mu Mandinka diŋo le ti, foro diŋo, foro diŋ fuloo. Anduŋ i ka a ke ɲaamiŋ teŋ, i ka Lawyer Dabo de. Nte kuu kiliŋ bi jee de boy, Ala ka a ke le, kuwolu niŋ a be ke la, nte bi jaŋ. Bari niŋ a tara m be nuŋ jee, m be a watajoo bayi la le, 100%. Because n ka a fo le, hani ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i be diaspora, niŋ i benta jee luŋ miŋ na, face to face, a be duulaa le dajata. I ye a loŋ ɲiŋ kuwolu ɲanta ka a jiibee le, boy, because UDP m be siiriŋ jaŋ, m be muɲa la, m be a fo la ko, okay, we just need to follow the law and stuff like that. It's supposed to end. Because ɲiŋ a te taa la. Every time, niŋ moo wo moo niŋ wulita rek, a ye nendiroo ke. Moo wo moo niŋ wulita, a ye nendiroo ke. Niŋ i pareeta, a ka a fo UDP nkoolu le ka nendiroo ke. What is this? Haa? Boy, ŋa ɲoo respect wayi. Jawara la jamaanoo to, boy, Gambia be nuŋ ɲaamiŋ, a ɲanta ka tara wo le ɲaama. Anduŋ ntolu bee kuluuta wo le kono, ntolu bee wuluuta wo le kono, ntolu bee ɲaa yeleta wo le kono. M baamaalu niŋ m faamaalu be siiriŋ, i ka a moyi ko ntolu, boy, ntolu fulaŋolu ka, i ye a loŋ boy, ɲiŋ faŋo niŋ i ka diyaamu faŋ, i jusoo le faŋo ka faa. A baraka baake, because niŋ i ka diyaamu faŋ, i ka gina while, you know? Bari niŋ ɲiŋ munnu jaŋ komi like janti nuŋ, niŋ ko saayiŋ saayiŋ ŋa taa la bundaa konkoŋ. Doo hune doo, om det her, det er jeg som skal gjøre det. Mannen, du vet, om det her, va. Jag kommer hoppa upp i bilen och köra och komma knacka på dörren och knulla hennes mamma. Jag svär till Gud. Jag ska inte ens vänta. Varför det ska bli så här? Det är så fucked up. Alltså, om jag är i Gambia, såna händer, mannen, jag kommer ta bilen och påköra dem. Jag kommer inte ens tänka. Vet du vad? De kommer skicka mig tillbaka till Sverige. Because jag har ingen fucking Gambian papper. Men min mamma och pappa bor där. Vad ska det bli? Ska det bli så här, eller? Nej, det är... Någon sitter och... Nej, det är... Du vet, alltså, det är för mycket, det är för... Sometimes I can, a baraka baake. Because niŋ i ka ɲiŋ miira faŋ, i ka gina a kaŋ faŋ, i ka a fo le, ali niŋ n ɲanta ka kele faŋ, a ye naa, a ye tara siiriŋ tubaabuduu jaŋ. Ite ye a loŋ Sweden, a be sanji 5 doroŋ ne, wo ke. Sami m be doomaŋ. Jag vet, jag vet. Om det var här, wallah, bror, det är slut, wallah. Du, lyssna. Om det var här, du, alltså, jag svär, även om Lamin, han som sitter där och skriker och kastar grejer till Lawyer Darboe, som bor innan i Stockholm. Jag säger till killar, alltså, du vet, varför jag har inte vet den? Because jag vet när de har redan skickat han tillbaka. Annars jag kommer köra här, mannen, full bil. Alltså, det kommer bli tre, fyra bilar direkt från Malmö hit, direkt dit. Och vi kommer visa han, han är... Tack så mycket. Vi kommer visa han att han är en fucking fitta. Jag svär till min mamma. Ibland jag sitter, därför ibland jag går inte i Facebook. När du är inne, då jag börjar tänka, okej, ska jag lyssna? Because du hela tiden pratar om någonting som jag vill lyssna på. Men annars... Men bror, tack så mycket. Jag vet inte såna grejer, mannen. Jag väntar inte. Du vet, Lawyer Darboe, a ye nte la school joo le. You understand? A ye nte la school joo le. Nte miŋ ka diyaamu i ye teŋ, a ye nte la school joo le, boy. So nte te ɲiŋ kuu siifaalu je la miŋ ye a loŋ ko nonsense le. You understand? Tack så mycket, bror. Jag måste gå nu. Tack. A baraka baake, moo kende. Tack. Bayo. Bayo. Hello, m buka i moyi de. Moses. Moses, m buka i moyi de. M baadiŋolu, miŋ be line to, m buka a moyi a ka miŋ fo. Wali, Wali. Wali, number kii n ɲe naŋ, please. Ite ye audio dammaa le kii n ɲe naŋ, i maŋ number kii. Ok, ŋa Aisa la number soto jaŋ. Ɲiŋ miŋ be line to, ate maŋ duŋ noo, ok? Ŋa ate bondi, yeah? Ŋa ate bondi. Moses Bayo maŋ diyaamu noo, ŋa ate bondi. I buka m moyi baŋ? Saayiŋ n ka i moyi le. I be ɲaadii? Ate bari mistake baa le ye i soto de. M batu, hold on, hold on, hold on. I ye audio miŋ bondi ka daa bo ne. I ye a miira i maŋ mistake baŋ? A be dii? Ali m be ali lamoyi rek. Moses, i si diyaamu, ok. Oh, Moses, i batu. A be jaŋ. Kota. Al Aida mo, Al Aida Sanyang mo. Aida bari mistake baa le ye i soto de. Ɲaadii? I ye audio miŋ bondi ka daa bo ne. I ye a miira i maŋ mistake baŋ? Ka mistake ɲaadii? Bari i ye a loŋ janniŋ ali be Aida nendiroo moyi la, saayiŋ meŋ, janniŋ Aida ka nendiroo ke, meŋ fota duŋ? Muŋ ne fota janniŋ Aida ka nendiroo ke? Mais nte maŋ i kumandi soŋka kuwo la, ŋa i kumandi hadamadiŋyaa la, ŋa ɲoo soto hakkiloo la, fo wo nte. Anduŋ, nte maŋ a fo fanaŋ ko i ye n kumandi soŋka, bari n maŋ tara soŋka la, n ko i ye le ko, i si Aida ɲininkaa muŋ ne keta fo nendiroo ɲiŋ, fo nendiroo futata ɲiŋ stage o. Muŋ ne keta fo nendiroo keta? Iyo, ho. N be forum kiliŋ ne. Aisha le ye nendiroo ke, a ye n neŋ. So, biriŋ a ye n neŋ, n maŋ respond. Aisha jumaa? N maŋ a loŋ Aisha jumaa le, bari a too mu Aisha le, because a la feŋ kono baba ya, Aisha, and then forum o fanaŋ kono, i ka a kumandi Aisha le. Ok, a ye ite le neŋ? Haa, a ye n neŋ ne. Nendiroo futata ɲaamiŋ ko to ko. Ok, ok. A ye n neŋ ne, n maŋ respond. N na personal number to. Ŋa ɲiŋ number miŋ piŋ teŋ, wo lemu Aida Sanyang la number ti. Ŋa ɲiŋ number miŋ piŋ teŋ. Aida Sanyang, bari ite, you are very stupid de. Aida Sanyang ko, Aisatu ye ate le neŋ, ate faŋo, nte ye a miira faŋo, Aida, oh my God. No, ma audio ɲiŋ bula play foloo. Okay. Ke! Ali naa ko. A ye n na namba bondi forum kono, so a ye n neŋ duuma. Then ŋa namba ɲiŋ, ŋa a la nendiroo ɲiŋ bondi naŋ n na duuma. Ŋa a nataaloo bondi, ŋa a screenshot, ŋa a send naŋ forum kono, comme ka a tandi i la kuu. Ŋa a la sika le send forum kono, ɲiŋ ka duŋ duuma ka n neŋ. What is it? Moo maŋ kuma fo, i bee be deyiriŋ. Wo kuwo senta, diyaamoo be ke kaŋ, bari i buka diyaamu kumoo ɲiŋ na. Ate Aisatu maa naata audio send naŋ forumo kono koteke. Niŋ i ye n neŋ duuma, i ye a bondi naŋ duuma, i ye a samba naŋ ɲiŋ forumo kono, n maŋ keyaa wala i si n neŋ noo le. Wo mu forum jumaa? Forum jumaa le wo? Bai Sankare Bantaba. Ok. N ko ok, problème t'a la. Madam. Continuously, a be a kaŋ de. Kewo naata, kee doo naata ka a ye nice. A ye nendiroo tindi naŋ. Baa nendiri serious de. Bari nte maŋ a jaabi de. Moo sotota forumo kono, meŋ fintita, meŋ ye a jaabi. Wo ko, ali la nendiroolu be sele kaŋ ne de. Ali nendiroo bula. I maŋ soŋ. Wo kewo ko bari, kafoo ɲiŋ forumo to, a maŋ ke nendiri kafoo de. Ali nendiroo bula. Nendiroo ka dimi n na, ali nendiroo bula. I maŋ soŋ taa ko le, kewo naata ko, niŋ ali ye nendiroo ke, niŋ ali ye moo baa je la naŋ, i be a mandinkoo neŋ na le de, ali nendiroo bula. Buba Jadama naata. Jadus. A ko Aisu, findi ɲiŋ forumo, ŋa a Buba doku, Jadus doku maa le. A ko a ye findi ɲiŋ forumo kono. Jadus meŋ be Italy. Haa, n ka i la namba moyi ɲiŋ forumo kono. N ka i la audio moyi ɲiŋ forumo kono. So, Aisu audio send koto. A ye nte meŋ neŋ, nte ko a ye ko Aisu, a ko naam. N ko a ye niŋ a keta misaali ke nte le mu ite ti. Nte koto maa finta forumo kono, a ko ɲiŋ nendiroo stop. Nte hani le faŋ na audio faŋo findi ɲiŋ forumo kono koto. A ko n ɲe ko, i kanoo fo nte ye. Madam, ko audio, moo be audio send kaŋ different from numbers, moo i la numbers, niŋ nendiroo fota i ma, i ye diyaamoo send naŋ ka yaamaroo. N be jee rek, kewo fintita naŋ. A ye Fatoumata Jawara neŋ, ka President Barrow neŋ. N maŋ a loŋ i ka a fo a kewo ko Ablaye something, Ablaye Cissé lem de. A fanaŋ be fo Spain fo Italy ba. A la namba be, ŋa a la namba ɲiŋ screenshot le fo in case. So, biriŋ a ye nendiroo send naŋ doroŋ. In case. N te a loŋ na, waati musu doo diyaamuta forumo kono, i ka a fo a ye Aunty Fatou Jawara. A ko ali ɲiŋ nendiroo bula. A ko a ye moo doo le kumandi fo Makan ne ba, a ko a ye ko niŋ ɲiŋ nendiroo be ke kaŋ forumo kono, ŋa a miira ite ɲanta finti la le i ye diyaamu, bari i maŋ ɲaŋ na dindiŋolu so la faayaa la, i ka nendiroo ke. N fintita naŋ, n ko a ye Aunty Fatou, a ko naam, n ko a ye i be diyaamu kaŋ ɲaa kaŋ, niŋ baamaa miŋ ye a loŋ ko a ye wuluu. A diyaamuta, a ko ali ɲiŋ bula. I la diyaamoo keta n ɲe wo le ti fo n baloo sumayaata. Bari nte diyaamu. N ko a ye niŋ a bota Ala bala, inshallah. Moyi ɲiŋ forumo kono koteke, meŋ keta nendiroo ti. N ko a ye n na nendiroo maŋ siyaa de, because kabiriŋ a ye n neŋ n maŋ joo. Bari kabiriŋ a ye n baa neŋ ŋa joo le. N ko a ye anduŋ, i la nendiroo be sele kaŋ. N ko a ye jusoo te juuti de. N ko i la namba be WhatsApp la? Haa, n be n na namba use WhatsApp. Ok, n be a ke kuma WhatsApp. Ok. Ok, audio le send naŋ. Haa. Advice, a dookuma, ka kuma. Moses, lafita jaŋ analyse la rek. Aida, ite i la moyi faŋo la le baŋ? Ite ye miŋ fo jaŋ. Yeah. Police o ɲanta ka ite samba Mile 2 le direct kabiriŋ i ye i kumandi. Tam, n be live diyaamu. Police o ɲanta, niŋ police o le tara ɲiŋ audio, i ka miŋ fo, niŋ miŋ ye call from Europe, i ka miŋ fo a ye. Ite ɲanta ka taa Mile 2 le directly. I ye ite le baa neŋ. Ite le niŋ moo dunta ɲoo la, wo ka ite le neŋ, a ye ite le baa neŋ. Foloo i ye a daa bo le ite baa neŋ baŋ? Aida, n be i ɲininkaa la. Foloo i ye a daa bo le ite baa neŋ baŋ? No, I cannot understand this. Je, Aida, i ye i la moyi faŋo la le baŋ? Ite faŋo, i ye i moyi faŋo la kumoo la le baŋ? Ali ŋa a lamoyi. Advice kaŋ ka taa i kana duŋ forumo kono. N tuloo be n baamaa neŋ faŋo la, i be n baa neŋ na, ite fanaŋ be baa neŋ tuloo la. Dan, dan, Audio ɲiŋ send, n ka Sunkura ɲiŋ, n ka a ye ko Aisha, niŋ nte mu ite ti, nte te hani la audio send na ɲiŋ forum kono koteŋ, because n koto maŋ diyaamu dara. A ko a maŋ lafi ka n na audio moyi forum kono, n be uncle call la le, n ka a ye niŋ nte mu ite ti, n te audio send na jaŋ. N be n faŋ siyaa la, because n buka n kotomaa la kumakaŋo moyi. And then, Aisha maŋ dankuroo ke, Aisha audio send naŋ koteke. I ye n na namba tara jaŋ ne, i ye n na namba tara jaŋ ne. Nte na namba ne, i ye kii naŋ ne. N naata audio send, n ka a ye jumaa be ntolu kii la naŋ? Because linkoo le siyaata forumolu kono. So, n benta linkoo ɲiŋ na. Bari wo maŋ miŋ ɲini comme ka a fo ko i ye n kii naŋ ne. Jumaa be ntolu kii la naŋ? So, boy doo naata wo diŋ kana forum kono, wo diyaamuta ko Abdoulaye Cissé, something Abdoulaye Cissé, Abdoulaye Cissé lem. Ko Silem baŋ, something like that. Wo diŋ kana, a ko, hey, ali ali ɲaa kasi ɲinnu la. Ɲiŋ be a loŋ ko moolu ka tu bila na ɲinnu la family la ka i neŋ, ka i baa neŋ. Aisha, ite wulu ɲaa ɲiŋ ɲaata ɲoolu ti. So n be jee, Jados naata n call. Biriŋ Jados ye n call. Jados jumaa le ɲiŋ ti, Jados UDP loŋ baŋ, Baye Moses fo? Moses. No, nte maŋ a loŋ, nte maŋ wo ɲiŋ loŋ. Bari a maŋ ke Jados mesendiŋo ɲiŋ ti de, UDP la Jados. No, n maŋ a miira wo ti. A naata naa ka kumoolu explain, n ka a ye ko, bari niŋ a tara misaali fee, i bulata audio le, i be a loŋ na le ko diyaamoo ɲiŋ naata ɲaameŋ, aniŋ jumaa le tooɲandiroo ke, aniŋ jumaa le maŋ tooɲandiroo ke. N ka a ye bari saayiŋ niŋ ite naata Ali sorry, moo le ka. Ko ite nte number clip i ye n call. A ko n ye hani de, a ko n ye, n be Aisha fanaŋ call, because ŋa Aisha, ŋa musoo le be n bulu, comme, like, ka kumoo ɲiŋ ɲiiɲandi daanaka. Janniŋ n be jampa la, haa. N ka a ye haa, problème t'a la. So, a naata n ɲininkaa, ite bota saatee jumaa, ŋa n na saatee ka, naata n na background ka, n na background. We close together. We come the same family. A ko i ye a je le, i ye ɲiŋ ne fo kaŋ Aisha ye ko i niŋ moo si bo noo family kiliŋ na, i be ɲoo neŋ kaŋ forumoo kono. Ko ite niŋ Jados la conversation o, i naata a je ko i niŋ Jados ali wuluuta. Yes, saayiŋ n be a la, please, n be a la, niŋ n kotomaa be n call kaŋ, ŋa a receive, niŋ n kota ŋa i call. Okay. Call, naam. Okay, a naata n call, then a naata ke the same family ti. And then, bula, ya mo. Saayiŋ a naata naa kumoo ɲiŋ explain, saayiŋ nte fanaŋ ŋa n taa explain, ŋa a juubee n bota daameŋ, i naata ke together. A ko so then, i si hakiloo boyindi, ɲiŋ naata n soto ŋa i call, a keta kasi ti, n ka a ye no, a maŋ ke kasi ti. Parce que n maŋ kuma saba ɲoo la kono, ŋa ɲoo le wuluu ɲaa ɲininkaa, i bota miŋ to, doo bota daameŋ, doo bota daameŋ, advice, and I give advice. N ka a ye wo maŋ ke kasi ti, wo juubee ke wo to, hakate wo to. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko i lafita a seneyandi la le, nte lafita a seneyandi la. So then n be jee, Aisha naata nindiroo send naŋ aniŋ ɲiŋ Nice, aniŋ Abdoulaye Cissé. Serious baanindiroo. Serious insult. Wolu ye jumaa le baani? Wolu ye jumaa le baani? They insult my mother. After then, insult my sister. Comme niŋ meŋ be Mayor Honorable Jawara. Fatoumatta Jawara. Insult her. Okay. A ko Fatoumatta Jawara mu a la sister le ti, ate maŋ ke bindaanoo. Moo le ko nte ko Fatoumatta Jawara mu bindaanoo, but to rectify that, a faŋo ye a fo koteŋ, a ko Fatoumatta Jawara mu a la sister le ti. Insult fanaŋ President Barrow. So i ye a je le, niŋ i lafita lawyer Darboe neŋ na, i ka a fo le ko ite, a faŋo ye a fo diyaamoo bee kono ko, i ka ate le baa neŋ. Saayiŋ, a ye a loŋ ko a ye miŋ ke a wrongta le, a ko i ye lawyer Darboe le, a ko i ye Adama Barrow le neŋ, aniŋ Fatoumatta Jawara. Meŋ fo nte jaakali ye a loŋ ne baŋ? Hold on, hold on. And that one come me shock. Wo time le n taata page ɲiŋ to ka a la kooma jiibee, jumaa le be page ɲiŋ to. Ŋa ɲiŋ jiibee, ŋa a jiibee. I saw that these people from UDP, and then wolu la pictures, i la DP wolu le be jee, and then how they are talking and how they are insulting me. I screenshot all that one, that chapter, after I capture them. Biriŋ i ye a loŋ ko ŋa audio ɲiŋ lamoyi le, each of them, wo moo fuloolu bee, biriŋ i ye a loŋ ko ŋa audio lamoyi le, i ye i naata pat, i ye audio ɲiŋ delete, because Safa audio ɲiŋ forward la le. I ye a delete. So, Aiso, wo maŋ taa delete, ŋa wo taa capture. Biriŋ ŋa wo taa muta, ŋa audio send Aiso ye a la page, a la number to. N ko a ye i ka Fatmata Jawara meŋ neŋ, i ko a ye bataa meŋ suta prison, i ye meŋ ke a la. N ko a kiliŋ maŋ tara jee de. Aniŋ Ousainou Darboe be prison ne. Ousainou Darboe fanaŋ ɲiŋ suŋ ɲiŋ bataa kuwo soto prison. Yeah, so don't insult my parents, and I will keep quiet like that. I will cannot take. So naŋ joo. Nendiroo ɲiŋ naata teŋ na. Biriŋ ŋa wo nendiroo ɲiŋ ke jee, i starta ka naa moo, i ka kiliŋ kiliŋ naa, i naata naa forumoo yeleŋ tooɲaa la. Ko tooɲaa kesoo banta baa. I ye tooɲaa kesoo banta baa yeleŋ, wo fanaŋ mu another special forum le ti, take my pictures and they put their screen saver to insult me. Aniŋ Fama, Fatmata Jawara, then government. I don't care all that one. Nte, deni kiliŋo meŋ ŋa a fo, wo dammaa kaaɲanta nte la. Wo is enough to me. Ite ye muŋ nendiri le fo? Ŋa nendiroo meŋ. Niŋ a meta wo nendiroo, ite ye wo le moyi, i ye n call. Haa, wo le mu. So, komi n ka i ɲininkaa muŋ na rek, i ye a loŋ, ite Daabo le ne. Haa, ŋa Daabo le ne. Ok, i ye a loŋ, ate meŋ conversation kono, Daabo diŋ mee te kumandi ka i neŋ, ka i baamaa neŋ. And which will never. Bari i ye a loŋ, so, ok, saayiŋ President Barrow fanaŋ diŋo maŋ wuli ka Aiso baa neŋ, ka a faa neŋ. Did not. No, I never. Fatmata fanaŋ diŋ maŋ. Ok, Fatmata Jawara fanaŋ diŋ maŋ wuli ka ɲiŋ moo naanoolu fanaŋ taa ka i neŋ. Haa, m maŋ wo faŋ support, minnu ka President Barrow kumandi ka a baa neŋ. I don't support it, and I will never, ever support it. Okay. You understand? Okay. So then, i niŋ nte le be ɲoo la, wo faŋo, ite le foloo ye nte neŋ. Mais donc, n je le tee la, i ye n neŋ koteke, because ŋa a loŋ ne ko musoo le mu i ti, kewo te nte neŋ na, ŋa kewo je, bari musoo ye n neŋ. A sara si ye n neŋ musoo. I don't care. Because ite musoo, nte musoo, niŋ i ye nte neŋ, nte buka musoo joo, nte buka n joo musoo nendiroo. No, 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 no. Haa, but muŋ ne ye Daabo naati kuwo ɲiŋ kono? Anduŋ na leaders will, you come to them. I will follow your leaders because i ka feŋ ne support, i ka moo le support. That's why you insult that person leader. So that's why I pay back to him. So wo pay back ɲiŋ wo le ye a dimi, and they share my audios. So that one, I don't compromise with anybody about that. So ite la Daabo nenoo diri. My elders. M be wo le ma, haa, ite la elders. I ye a loŋ Daabo fanaŋ ye diŋolu le soto. So, fo President Barrow maŋ diŋo soto, Fatmata Jawara maŋ diŋo soto. Fatmata Jawara ka baamaa maŋ wulu, baamaa ye diŋ jamaa soto. M be wo le ma, ka Fatmata Jawara baa neŋ, m maŋ a support, ka Barrow baamaa neŋ, m maŋ a support, ka Daabo neŋ, m maŋ a support. Ɲinnu bee mu alifaalu le ti. Moo dooyaata ɲaa wo, ite dooyaata ɲaa wo ɲaa bii, i mu doolu la alifaa ti. Haa, ite dooyaa ɲaa wo ɲaa bii, ite mu doolu la alifaa ti. Yoo, so n ka jee le fo. So ɲiŋ baamaa nendiroo niŋ ɲiŋ fonkoolu, ali ŋa moo be, moo maŋ di si i miira wuluu ɲaa la, a kummaayaa baata le. I ye nte je, nte be example la nte faŋo la, niŋ i ye nte baa neŋ, n ka a fo i la abaraka. I ka nte baamaa muŋ na? Moses, i si diyaamu noo. Naŋ doo ke le be a interview kaŋ teŋ. Anyway, nte a kuwo ye nte jaakali le fo, wolu be le forumoo kono, wolu be monitor la kaŋ, because ko Bai Sankara la forumoo le ɲiŋ ti. Okay, i ye a loŋ, one thing bi jee, Bai Sankara in general, Bai Sankara faŋo, kabiriŋ last time about i la wo fonkoo ɲiŋ na, ka a fo Manding Warrior. Bai Sankara ɲolu niŋ fenke ɲolu le be a kooma. Hello? Hello? Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Aida. I be ɲaadii? A be ɲaa? Aha, m be meŋ kaŋ. Nte too mu Shorty le ti, Shorty Jammeh, m be Sweden le, yaa. Juma? N ko nte too mu Shorty Jammeh le ti, i be daamiŋ noise siyaata le. N ko n too mu Shorty Jammeh le ti, m be Sweden le, yaa. Ah, okay. Like, ŋa i la audio le moyi miŋ ye a loŋ ko a ye n jaakali baake, so n lafita i ɲininkaa la wo la niŋ a possible. I ye a moyi mintoo? Na. Ŋa i la audio le moyi, like, moo le ye call noo, a a be i ɲininkaa kaŋ question. Hello, salamu alaikum. Okay, m batu domandiŋ, m batu kana kuntu de. Ha? Okay, so? I be daamiŋ noise siyaata. Hello? Ha? N ko i be daamiŋ noise over siyaata jee, m buka i lamoyi. M buka i lamoyi. Okay, okay, sorry, be sindi kaŋ ne. Haa, n ko like, ŋa i la audio lamoyi, miŋ ye a loŋ ko a ye n jaakali baake. Like, i ye audio, moo le ye call nuŋ a ke, a ye i ɲininkaa nuŋ question la, i ye audio doo le dinaa, i ko i niŋ Aiso le dunta nuŋ, Ablaye Cissé. Moo le link nuŋ miŋ to? N ko moo le la audio, moo le ye call nuŋ a ye i ɲininkaa, a ye question ɲininkaa nuŋ. Haa, moo jumaa kiliŋ? A maarii be tubaabu le, m maŋ a loŋ jumaa le mu a maarii. I know, because a be laugh kaŋ baake n tuloo kono le, wo le ye a tinna n ko i la keŋ ko. No, no, ite le, noise ka bo ite le yaa de, a maŋ ke nte yaa ti de. Yeah, okay, diyaamu. Ŋa a miira ite le be moolu kono de, i be dulaalu to, ŋa a miira. No, nte kiliŋ ne be n faŋ time, so, wo le ye a tinna n ko i la mobile o ye a ke loud le, then i la loud ɲiŋ a ka sound baake le, because mobile o be nte tuloo to saayiŋ, nte la mobile o maŋ tara loud, but a be loud le. Bari i la back. Hello, assalamu alaikum. Noise ɲiŋ be kok, kok, kok. Haa, m maŋ miŋ, i la background to moo jamaa le be jee. N ka moo jamaa le moyi. M buka ite moyi. I ka jumaa? Minnu be i kooma, nte ka wolu le moyi more than ite ti. No, m maŋ tara i moyi kaŋ loud and clear. Please, i la mobile o bondi loud, i ye diyaamu n ye loud and clear. Please, i ye moyi no, because m be i lamoyi kaŋ ne, bari i la network, i la network ka diyaamu ɲaama, a be loud kaŋ n tuloo kono baake. Haa, saayiŋ i ka m moyi le, saayiŋ i ka m moyi le. I ka m moyi le baŋ? I maŋ a je, m buka a moyi, saayiŋ i ka meŋ fo. Haa, m maŋ miŋ na, i ka m moyi le baŋ, i ka m moyi le. Saayiŋ ŋa mobile o bondi feŋ koto le, i ka m moyi le baŋ? Hello, Aida. Aida, i ka m moyi le baŋ? Hello? Hello? Sorry, aniŋ ko a warata baake. Yana kabiriŋ ŋa je line o to. Atande kaŋ, but yana tene kibaaroo meŋ naata, a ye moolu batandi baake no. Hello, Aida. Hello. I be m moyi kaŋ ne saayiŋ? Naam. Saayiŋ i ka m moyi ne? Saayiŋ m be i moyi kaŋ ne. N ko moo le audio dadaa, like, moo le niŋ i diyaamuta nuŋ, a ye call from Tubaabuduu. M be video la. A ye n call miŋ to? A ye call from Tubaabuduu, m maŋ a loŋ moo jumaa le mu, ŋa i la audio dadaa. Okay, m baariŋke, i be m bala le, i la mobile o bondi loud, niŋ i ye ɲoo moyi clearly, because mobile o ɲiŋ be loud, mobile o niŋ a be loud, nte ka a loŋ ne. I ka understand. So, i be n call kaŋ, mobile o ɲiŋ ka control kono baake. Wo maŋ ke, i la mobile o bondi loud, i ye diyaamu n ye, puru ŋa ɲoo moyi a sooneeyaa ɲaamiŋ. Okay, okay, batu ŋa a bondi, hold on. Haa. Mobile o ɲiŋ be loud le, nte ŋa a loŋ ko mobile o be loud. So, mobile o bondi loud, i ye diyaamu n ye kuuke, n fanaŋ ŋa diyaamu i ye kuuke, ŋa ɲoo moyi. Okay. Okay, saayiŋ i ka m moyi le? Saayiŋ i buka a moyi loud? Saayiŋ i buka mobile o moyi loud baŋ? Saayiŋ i ka mobile o moyi loud le. Haa? I ko n ka muŋ ke? Saayiŋ i ka mobile o moyi le loud baŋ, saayiŋ baŋ fo? Niŋ i maŋ mobile o bondi loud, nte fanaŋ te diyaamu noo la, because mobile o be loud, a be echo kaŋ ne, nte buka a moyi. Network o le te diyaamu futa ne, saayiŋ meŋ a be loud. Haa, m be wo la, ŋa a bondi. No, nte la mobile o, n na mobile. Haa, n na mobile o be loud, a be loud, saayiŋ ŋa a bondi loud le, n ko. Hani saayiŋ a be loud le, hani saayiŋ. I don't know how to get her. Aida. No, n na mobile o maŋ tara loud. N lafita i ɲininkaa la miŋ na. Ite ko Aisa le i neŋ, Aisa le i baa neŋ, ya. Ali n so domandiŋ ŋa. N so domandiŋ ŋa diyaamu rek, like, i ko Aisa le i baa neŋ. I mean, Aisa le ite baa neŋ. So ite naata i ye Lawyer Ousainou Darboe baa neŋ. Lawyer Ousainou Darboe keebaa baa neŋ. Aisa, fo ite maŋ ke coming like, fo i maŋ ke, i maŋ bo suwo le kono baŋ coming alifaalu. Aisa maŋ ke Lawyer Darboe diŋo ti, aniŋ Lawyer Darboe maŋ deŋ feŋ na. Maybe Lawyer Darboe faŋo maŋ Aisa loŋ. I ko Abdoulaye Ceesay too fanaŋ miŋ be Tubaabuduu miŋ ye i neŋ. Wo maŋ ke Lawyer Darboe diŋo ti, a maŋ ke Lawyer Darboe faa ti. Hani a ye Barrow le neŋ. Barrow maŋ ke ite faamaa ti, Barrow maŋ ke ite baamaa ti. Fatoumata Barrow, Fatoumata Jawara maŋ ke i faamaa ti. A maŋ ke i baamaa ti. Like, ŋa a miira ite ye mistake baa ke le, ite ɲanta ka miŋ neŋ. Ite ɲanta ka miŋ neŋ, wo loŋ feŋke ti a to niŋ. Miŋ ye i neŋ, wo Aisa. Ite ɲanta ka wo le neŋ. Moo maŋ happy puru ye Adama Barrow neŋ. Moo maŋ wo ke. So, m maŋ tara loudspeaker, m maŋ a loŋ why, ite le be loudspeaker. Because n ko ite le mu, ite be loudspeaker le. I ka n kaŋo ke loudspeaker le. Nte maŋ tara loudspeaker. No, maybe a be record kaŋ ne, but i ye a loŋ ko ite te kuma jawoo fo la wo. Moses, i si diyaamu taariŋ, ŋa a ɲini taariŋ fo. Ko maybe a be record kaŋ ne, so ate le a ka loud. Because ite, i ye a try la all the best, a maŋ feŋ ke naŋ, a maŋ keɲaa ke naŋ. Maybe a ye n block le saayiŋ. Diyaamu rek. Okay, saayiŋ komi kuu kiliŋo loŋ doroŋ, m bee be n daa see kaŋ kuu kiliŋo nooma. So, kuwo meŋ be keriŋ Gambia, so, m bee ye a je le ko moo be buloo coodoo la meŋ ne, wo le mu Adama Barrow ti. So, kuwo taata a keta ɲaa wo ɲaa, Adama Barrow, moo be buloo tiliŋ na wo le la, a niŋ a dandaŋ moolu mennu be a bala, a ye i bula, i be kuu jawoo le ke la, you understand? Saayiŋ fo dindiŋ mereŋolu be a kuu kiliŋo ɲiŋ repeat kaŋ. Because Fatoumata Jawara ɲiŋ le meŋ ke, Dembo By Force ɲiŋ le meŋ ke, moo koto ko, a ye block le. No, diyaamu, diyaamu. Ate soŋ na diyaamu. So, kuu meŋ be wo ɲaa, ɲiŋ wo kay moo be Adama Barrow la blame la kuwolu ɲinnu bee la, aniŋ poliisoolu mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ maaɲaa siifaa la Gambia. You understand? Niŋ meŋ maŋ Adama Barrow neŋ, walla whatsoever. Ɲiŋ kuu siifaalu be problemoo naati la kaŋ. Because ite, moolu meŋ be ɲiŋ lamoyiroo la jaŋ, moolu be kamfaa siifaa be moo doolu la, niŋ ɲiŋ keta komeŋ ko a ye wo doolu tara police station. Probably bii meŋ be ke la, a be jawuyaa la baake le. No, niŋ nte be police station, n bi taa Mile 2 le. You understand? So, nte kabiriŋ ite faŋo ye ɲiŋ kumoo ɲiŋ start, i ye ɲiŋ kumoo start, i be niyo be kuyaariŋ, nte be bataandi kaŋ n na first comment olu to. Kabiriŋ ŋa a je i be diyaamu kaŋ ɲaameŋ rek, n niyo over kuyaata le faŋ, m maŋ a loŋ m be meŋ faŋ ke la. So, you understand? So, ɲiŋ maŋ koyi, kuwo meŋ be taa kaŋ Gambia, a maŋ koyi. Why? Aniŋ fulanjaŋo muŋ ne mu problemoo ti? Niŋ ŋa wo fo jaŋ, it's not a tribal, because niŋ ŋa a fo i ye. Ɲiŋ siyo mennu bee ka diyaamu teŋ, i bee ka i la alifaalu neŋ. Why ɲiŋ Mandinka dindiŋ malibaloolu ka loo, i ka n na Mandinka keebaalu taa, i ka n na Mandinka keebaalu neŋ, billahi wallahi taala. I ka n na Mandinkoolu neŋ, Mandinka keebaalu neŋ. Ahmed Jita ɲinnu bee ɲiŋ malibaliyaa siifaa la ke jaŋ. You know? Ka bula moolu la keebaalu la, ka moolu neŋ, moo buka a loŋ daliloo meŋ ka. N ɲanta ka programoo baŋ saayiŋ, because konkoo maŋ n na bula mandiŋ. Tima Soya diyaamu, Tima. Yeah. Oh, Tima, ite le foloo dunta fo Aji le dunta? No, nte le foloo dunta. Okay, okay, okay. Bari kana, Tima, m be daŋ na kana, m batu baŋ, m be daŋ na kana kumboo jaŋ de. Because jaŋ bii moo bee le kumboota jaŋ. So niŋ i ye kumboo commence jaŋ, nte bo la jaŋ. Ŋa i daani. Kabiriŋ niŋ i be diyaamu kumboo la. So ŋa i daani jaŋ niŋ i be kumboo ke la, ŋa i daani. Kana kumboo. Soti, i lamoyi doroŋ ŋa a fo i ye. N na diyaamoo maŋ jamfa jaŋ. Baawo, i ye a la kumakaŋo moyi le ko audio. Anduŋ a ye a tandi le ko kabiriŋ ate taata. Okay, Tima, continue, continue. Haa, saayiŋ i ye a loŋ m be lafi la miŋ na la Soti. A la nomba miŋ be i buloo kono wo ɲaama, niŋ i fata i ye a forward n ye, i ye a moyi. Okay. M maŋ taa kumandi la bari, m be a tandi la ko ɲiŋ bankoo, moo bee le taa mu ɲiŋ bankoo kaŋ ti, anduŋ kaŋo le be ɲiŋ bankoo kaŋ. It's a taboo, a ye meŋ ke, a ye kuu ke jaŋ, meŋ nana maŋ soto Gambia, ate fanaŋ ye wo le ke. Alifaa meŋ ye a ke, i faa be suwo kono, i ye wuli, i ye alifaa neŋ, ɲiŋ nendiri siifaa la. I ko moo le ye ite neŋ, ite ka i joo ɲiŋ alifaa to, nduŋ wo maŋ ite neŋ. Ousainou Darboe maŋ kuu ke i la, niŋ i ye i londi, i ye a fo, i ye a fo, a ye muŋ ne ke ite la, i te a fo noo la. Because of ite be looriŋ, i be Fatoumata Jawara yaa dookuwolu la, wo le ye a saabu, ite taata loo Wadi alifaa la, i ye i nendiri siifaa. A ka kotoo maa loŋ Fatoumata Jawara ti. Yoo, ate kotoo maa loŋ Fatoumata Jawara. Tima, a je wo Sankare kontoŋ la, Sumare kontoŋ be meŋ na teŋ. Tima, a je wo Sumare kontoŋ, no, Sumare kontoŋ ɲiŋ. Wo fanaŋ ŋa a la audio doo lamoyi, meŋ be a bulu YouTube. I lamoyi rek, n lafita meŋ na, a bi taa le fo a ye faa, fo i ye bankoo ke a maraa turoo kono. Billahi wallahi, ta niŋ a ye Ousainou Darboe tooma, a be bori la le, a te loo la. N be a yitandi la i la ko, n karanta i ti ɲiŋ bankoo kaŋ ne, ŋa londoo soto i ti ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa kaŋo soto i ti ɲiŋ bankoo kaŋ. N be a yitandi la i la ko, i faa maŋ dookuwo ke ɲiŋ bankoo kaŋ ka tambi moolu faawolu ti. N be kuu ke la ite la. Janniŋ i be faa la, ite te ɲina la a la. Fo ite sii kesoo le banta, i ɲaa kese diŋo le maata. Ka taa loo ka Alpha mutu, Alpha musarrafoo muta, ka a neŋ nte, ba hani Fatoumata Jawara sii bandiŋo maŋ ɲiŋ nendiri siifaa ke. Who are you? Ka ɲiŋ nendiri siifaa muta, ka a bondi ka a fo kunuŋ kanta ko niŋ meŋ lafita boyi la woyoo la. Kabiriŋ ŋa ite la ko ite fanaŋ ye kuu ke jaŋ. Hani the seven generation o, i si a landi i ye daa to, ko ite ye ɲiŋ ne baara. Ka loo, ka wandi Alpha Ousainou Darboe ke baabaa, i faa fulaŋo, hani a maŋ ke feŋ ti. Ka wuli wo la ka a neŋ ɲiŋ nendiri siifaa la. Dindi ite kamalita le, ite takita le, ite tiɲaata, ite halakita le. Politikoo la kuu laa te ite kunto jaŋ. Ite kuu keta ite bulu jaŋ. It's a taboo. Ite ye kuu ke moo nana maŋ meŋ ke. Suki be a call la muŋ na. Send me the number right now. Ŋa a jiibee ite ko. Ite la police station o to, i ye i bula i seeta. Because Fatoumata Jawara, wo mu minister le ti, fo m maŋ a loŋ muŋ ne mu, député le mu a ti. Let's see, i be muru la jee le kotenke. I ko Fatoumata Jawara maŋ ke a la sister ti, i ko tooɲaa nte. Yeah, okay. Ate la number tiɲaata. Ate be kuu la, i be fo, m be a jiibee la fo NPP, itolu sonta ɲiŋ nendiroo la le ba fo i maŋ soŋ a la. Niŋ i sonta a la, n si a loŋ ko it's a evil party. Niŋ i sonta a la doroŋ, i ye ite bula i seeta doroŋ, n si a loŋ ko ɲinnu maŋ naa Gambia ye, ɲinnu naata tiɲaaroo la. What is this for? Muŋ ne mu ɲiŋ ti? N maŋ diyaamoo siyandi soti, ɲiŋ number kii n ye saayiŋ, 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 n na telefonoo kono ŋa a tara jee. Ŋa a jiibee, a ka a tata le. Ate mu, ite niŋ Ousainou Darboe, a ka a fo nte niŋ Ousainou Darboe. Ntolu si loo, n ko n niŋ wo le ka ɲaatiliŋ, haha, n ka fo ɲoo ye police station. Ite wula butu, hey. Bari Tima, ɲiŋ ye miŋ ke, Tima, kumboo bula, please, ŋa i daani, please. Ŋa a fo i ye i kana kumboo ke jaŋ. Tima daa, a tondi, Tima, m be a kii la i ye le. Aji, diyaamu, Aji, welcome. Assalamu alaikum. Soti, ŋa ali kontoŋ, ŋa i niŋ i la lamoyilaalu bee kontoŋ. A baraka baake, a baraka. Nte muŋ ne ye n jaahali, because a la audio ɲiŋ m be a lamoyi kaŋ ne, a ko sunkutoo ye ate le neŋ, sunkutoo ye ate le neŋ, sunkutoo ye ate. Bari muŋ ne naata a maŋ sunkutoo baa neŋ, a ye a faa neŋ, janniŋ a bi taa Lawyer Darboe neŋ na? Billahi wallahi tallahi. Niŋ a ye a tara ate ko sunkutoo ye ate le baa neŋ, wo ye ate faa neŋ, a sayita, wo ye ate la sister neŋ. Muŋ ne naata a fanaŋ, ɲiŋ tooɲeeroo, so polisoolu ye a bula wo ɲaama a sayita. Yeah, muŋ ne ye a tinna ate maŋ muru, a fanaŋ ye sunkutoo baa neŋ, a ye sunkutoo faa neŋ, a ye sunkutoo la sister neŋ. Janniŋ ate be tambi la, Lawyer Darboe dimmaa neŋ, Lawyer Darboe barindiŋmaa neŋ, a doomaa neŋ, a kotoomaa neŋ. Feŋ wo feŋ diŋ ne maa neŋ, miŋ ye a loŋ ko maybe a niŋ Lawyer Darboe faŋo relate. Ate ye sawuŋ sunkutoo ɲiŋ na. Tondi, ŋa number ɲiŋ ŋa attack, because n ka number kii le noo saayiŋ saayiŋ, m be wo mobile le use kaŋ. I si diyaamu noo, Aji. Ate ye sawuŋ sunkutoo ɲiŋ na, a ye sawuŋ sunkutoo ɲiŋ kotoomaa ɲolu la, a ye sawuŋ sunkutoo ɲiŋ na family la, a ye taa Lawyer Darboe neŋ. Wallahi. And also a ka a fo miŋ na fanaŋ ko wolu ye Barrow neŋ ne, i naata naa wo message o ɲiŋ dii. A ɲanta wo message o ɲiŋ fanaŋ forward la le. A ye a forward, moolu ye a lamoyi. Haa, wo message o ɲiŋ fanaŋ, moolu ye Barrow neŋ daamiŋ, ate ye wo miŋ soto, a ko a ye doo soto le, a ye doolu ye wolu delete le. A ye wo fanaŋ forward moolu ye naŋ, niŋ i naata diyaamuta fo a ye ko, a ye wo forward moolu ye naŋ, moolu ye i lamoyi wo fanaŋ na. Miŋ i ka a fo, m batu ŋa a fo a ye. A tondi, Aida, m be a loŋ na i ye wo number ye ite neŋ miŋ, a tondi, astafurlah, m maŋ a fo i ye ite neŋ miŋ na, nte haaɲi la ka wo play. Nte lafita le haaɲi la ka wo moyi, i ye i baa neŋ daamiŋ, m maŋ lafi haaɲi ka wo moyi. Bari i ye Barrow baa neŋ daamiŋ, aniŋ Fatoumata Jawara, n lafita wo audio le moyi la, ite wo kii la ɲinaŋ, m be a loŋ na i ye wo kii ɲinaŋ saayiŋ saayiŋ, i ye a moyi. I ye wo number miŋ, komi i ye Barrow neŋ daamiŋ, i ye Barrow neŋ daamiŋ, aniŋ i ye Fatoumata Jawara neŋ. Because n lafita justice le, nte lafita justice le, nte too mu Shorty Jammeh ti, nte ka live ke le, Facebook live. So n lafita Gambiyankoolu ye a loŋ, miŋ ye a tinna ite ye Lawyer Darboe neŋ, i ye wo nendiri jawoo, kabiriŋ nte baamaa ye n wuluu. N nene maŋ ɲiŋ, ite ye nendiroo miŋ ke Lawyer Darboe, n nene maŋ a moyi n na duniyaa baluwo kono. Nte moo maŋ n noo nendiroo la de. Bari ite ye nendiri siifaa miŋ ke, kabiriŋ baamaa ye n wuluu, n nene maŋ a moyi n tuloo la, fo bii, fo kabiriŋ ŋa ite taa moyi. So n lafita justice le ke, puru moolu si a loŋ ko, tooɲaa tooɲaa de, i ye Barrow baa neŋ ne, wo le ye a tinna ɲiŋ fanaŋ ye ɲiŋ neŋ. So i ye Barrow baa neŋ mobile o miŋ na, audio miŋ na, a kii n ye naŋ, please. I si a je ko, moolu si ite fanaŋ understand. I si a je moolu ye a loŋ muŋ ne ye a tinna ite ye Lawyer Darboe neŋ. So n lafita ne i baroo la noo, i ye baroo neŋ miŋ na, a ke n ɲe naŋ baŋ, please, ŋa i daani, a ke Ala niŋ a la kiilaa. I ye baroo neŋ daamiŋ, wo ke n ɲe naŋ, please, okay? Saayiŋ saayiŋ, a ke n ɲe naŋ saayiŋ saayiŋ. Ajisa, continue ka diyaamu. Yeah, because nte ŋa a loŋ ko, niŋ a ye a tara ate ko i ye baroo le neŋ, i ye a baa neŋ, fo i ye baroo le baa neŋ baŋ, fo i ye baroo le neŋ baŋ, wo le ye a, i sayita, i ye ate la sister neŋ, miŋ mu Fatimata Jawara ti. Iyo, ate ɲanta baa, a ko a ye audio kiliŋ doo soto le. A ye wo audio fanaŋ release moolu ye, a ye a fo i ye ko, this is the reason why n fanaŋ ŋa ɲiŋ ke. Bari ŋa a loŋ ko hani niŋ a ye a tara moo le bulata ate la, i ye ate baa neŋ, i ye baroo baa neŋ, i sayita, ate ɲanta muru la wo maarii la alifaalu le kaŋ. Bari not Lawyer Darboe, because Lawyer Darboe le moo wo moo diŋ maŋ ate neŋ. Lawyer Darboe diŋ maŋ ate neŋ. Nte nene maŋ Kumbo live la, hani kabiriŋ i ye nte faŋo baa neŋ, nte nene maŋ, bari ŋa ɲiŋ audio moyi, dama niŋ n si accident o soto. Assalamu alaikum. Soti. Mari muso, i ka kumoo meŋ fo teŋ. A be ɲaadii le? Wo musoo meŋ ko n to mu Sumare ti, wo fanaŋ the same thing a ka wo le fo, hani a maŋ meŋ ŋa a la audio moyi. A be a fo ka fo i ye ko, nte kay, niŋ i ye nte neŋ doroŋ i la leader m bi taa ɲapi la wo le kaŋ. M bi jaŋ ne, alhamdulillah. I ye a loŋ Soti, n lafita kuma kiliŋ ne fo la, m maŋ a loŋ fo moolu be moyi kaŋ ne baŋ. Gambia ɲanta n foɲo la ɲiŋ kuu siifaa la le. I ye a je niŋ moo ye i neŋ, i ka a fo niŋ faloo ye i damfu, i maŋ ɲaŋ na damfu la, saayiŋ Gambia tambita wo la. Wallahi. Niŋ faloo meŋ ye i dafu, i ka a dafu le. I ye a je ɲiŋ moolu meŋ ka finti naŋ, i ka naa nendiroo la. I ye a je moolu le ɲaato, fo wo nte? Definitely, yeah. Ate meŋ ye baanendiroo ke teŋ, ko moolu le ye ate baa neŋ, wo le ye a tinna ate fintita naŋ ka Lawyer Darboe baa neŋ, ka Lawyer Darboe neŋ, ka kuwo bee faamu. A maŋ ke ɲiŋ ti ko m be diyaamoo la because of komi Ousainou la kuwo de. Moo mondiŋ noŋ, niŋ a keta moo mondiŋ na, a be dimiŋ na le. Moo ye ite baa neŋ, ite maŋ muru, i ye wo baa neŋ, bari i ko alifaa le be wo kooma, meŋ ye a loŋ ko, komi like wo lafita wo la le, wo le ye a tinna ite muruta, i be wo alifaa neŋ na. Hani Adama Barrow. A maŋ ɲiiɲaa pour moo ye moo neŋ doroŋ, moo doo ye saŋ a ko m be Adama Barrow le neŋ na because of ali be Adama Barrow le faasaa kaŋ. That's not right. N ko ɲiŋ nendiroo je. Moo bee le ye nendiroo noo, bari, you know, n fitiyaata ɲoo ti le meŋ na, wo le ɲiŋ ti ko moolu ka malu ɲoo ti ɲoo la le. You understand? Bari i ye moo mondiŋ je, niŋ a ye nendiroo ke, i ka a muta ko fo ɲiŋ maariyo duŋ, fo a bota joŋ kundaa le. Bari a maŋ jari a la. Bari Gambia tambita ɲiŋ na le saayiŋ, niŋ moolu ye moo neŋ doroŋ, i ko ali kana i joo a to, ali a fili jee to. Ate meŋ ye Lawyer Darboe neŋ. A ko ate niŋ Fatoumata Jawara le denta. Wo le ye a tinna ate be Lawyer Darboe neŋ kaŋ. A ko i ko nte ko. I ka niŋ Fatoumata Jawara maŋ deŋ. Wo le la fa, Sisla, m b'a la le Fatoumata Jawara, haa, ɲiŋ ne, haa, Tima, wo le mu nomba ɲiŋ ti. Tima, wo le mu nomba ɲiŋ ti. Fatoumata Jawara nomba, Sisla, m b'a la le Fatoumata Jawara nomba ke n ɲe na WhatsApp nomba to baŋ, please. Hani a tara ate niŋ Fatoumata Jawara denta. Fo wo le jarita ɲiŋ na baŋ, ate ɲanta finti la baŋ ka fo moolu le niŋ Lawyer Darboe maŋ deŋ. Wallahi. Moolu le niŋ Adama Barrow maŋ deŋ. Wallahi. Ka a fo ko moo ye ite neŋ doroŋ, ite ye finti naŋ, ite ka Lawyer Darboe too fo i daa kono, ka a taa i ka a neŋ. A ɲanta stop la le, niŋ a maŋ stop. A fo Sunkuto ye ko nte ko niŋ a maŋ stop, m be finti la naŋ, n nene maŋ finti naŋ ka naa live ke, ka nendiroolu ke or whatever. Because ŋa n keeɲaa le jiibee, ŋa n kooma le jiibee, wo le ye a tinna. Nte ka soŋ na ite ye wo ke. M be a ke la, anduŋ moo te n stop noo la a la. Aniŋ m be stop la. Because moo te n na live ɲiŋ block noo la. M be Facebook. Niŋ m pareeta a la, m be a ke la, anduŋ niŋ m be a ke la, moo te n stop noo la a la. Ousainou niŋ a ye n call a la, n na telefonoo to n te a taa la. A ko i ko i ye a kaaɲaŋ, a kaaɲaŋta le. Kuu wo kuu niŋ a ye dandulaa le soto. Sabari. Samaa soronto ka ate tee la. Jumaa le nene ye wo moyi? Sabari. A kulubaliyaa warata. Kuu wo kuu niŋ a ye dandulaa le soto. Moo i ɲanta i ye dandulaa ke i faŋ na. Hadamadiŋo hani a tara a siyaata ti sanji kiliŋ ne la. Wallahi, i maŋ ɲaŋ noo horomanteyaa la, sako moo meŋ ye a loŋ ko a si i wuluu noo, i ye ke a faamaa ti. I faamaa ti. Lawyer Darboe diŋolu le be ɲiŋ Facebook kono. Lawyer Darboe doomaaɲolu le be ɲiŋ Facebook kono. A barindiŋolu le be ɲiŋ Facebook kono. Bari hani luŋ kiliŋ luŋ talaa, moo nene te a fo la ko i ɲaa ye wolu le je, i ye respond ke ɲiŋ kuwolu, ɲiŋ kuu siifaalu la. A fo i ye ko i ye a kaaɲaŋ. Nendiroo a ye dandulaa le soto. Nendiroo, hadamadiŋo meŋ daa ka nendiroo ke. Hani duwaa, niŋ i duwaata moo ye a buka muta. Fo itelu moo loŋ. I daa buka barakoo soto. Moo bee le ye nendiroo noo. Moo bee le ye nendiroo noo. A ye i foɲoo, i ye i foɲoo ɲiŋ na, hani a maŋ ke ate dammaŋ ti, i ye i foɲoo alifaa neŋo la. A maŋ feŋ feŋ na, a maŋ nafaa soto moo ye. Ɲiŋ be Gambia, niŋ ɲiŋ Sunkutoo ye ɲiŋ kuu siifaa ke n ɲaa la, billahi wala tallahi i be nte soroŋ na. Because m be a fintindi la duniyaa ɲaa koto, ŋa n candaa le koto, a bota bee huwo le kono. A bota bee huwo le kono. Sabari, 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 sabari. Niŋ Fatoumata Jawara le ye a kii naŋ, wo Fatoumata Jawara meŋ ye a kii, fo wo le ye a kii baŋ, fo a kotoomaa le mu a ti baŋ. A niŋ wo moo bee, Billaahi wallaahi tallaahi, i te finti la moolu ɲaa la, Lawyer Darboe baadiŋolu tara looriŋ i ka moolu neŋ. Ŋa i daani, ŋa i daani. Fo moo sorondiroo ti, sorondiroo maŋ ke feŋ ti, niŋ i ye i soroŋ niŋ i pareeta i be i bula la. Bari niŋ moo ye i tooɲi, wallaahi i te soroŋ noo la wo kaŋo kaŋ. A fo i ko i ye i foɲo. Hadamadiŋolu, i ye i keeɲaa jiibee, i ye i siidulaa jiibee, i ye i kooma jiibee, i ye i ɲaato jiibee, i ye i kattantaŋolu jiibee. I ye fata moolu ma. Niŋ meŋ ye itolu neŋ doroŋ, itolu ye finti naŋ ko ka moolu le jusoo kafandi. I ye Lawyer Darboe muta ka neŋ ɲiŋ keebaa koto baa. Hello? Wo le ɲiiɲaata baŋ? Hello? Yeah, assalamu alaikum. Yeah, hello. Okay, a maŋ wo je, nte too mu Shorty Jammeh le ti, m be call kaŋ from Sweden. Ye m baalali, haa, ye m baalali, ye duwaa n ɲe, baawo i ka naa fitiri saloo, fitiroo niŋ saafoo teema duwaa beteyaata, ye duwaa n ɲe, ŋa musoo soto, musoo te m bulu. Mashallah. Okay, m be i la call batu kaŋ, yaa. Okay, thank you very much. Bye bye, bye. Yes, Khalifa. Hello, assalamu alaikum, Mr. Shorty, i niŋ baara. I niŋ baara, i niŋ baara. Alaikum salam. N ko, nte la diyaamoo maŋ. Nonsense wo ɲanta ka stop le, billahi wallahi tallahi. Hold on. Bora, Bora, Bora Sissoho, m baalali, i ye finti i ye duŋ naŋ koteŋ, Bora. Alhaji Bora. I be finti la i ye duŋ naŋ, n ka i la call taa le, bari a buka taa, you know. I be duŋ naŋ. Madabo, i la call drop ta le, m maŋ a loŋ muŋ ne keta. Yes, diyaamu, diyaamu, yeah. Ɲiŋ, a to nuŋ, ɲiŋ nonsense a ɲanta ka, maslaha maŋ ɲaŋ na tara ɲiŋ na, because a kuwo meeta. Yeah. I ye a faamu? Hello? Ka i ɲaa tiliŋ ka moolu la alifaalu neŋ. Ka siyo taa, ka siyolu neŋ. Kunuŋ ne la programme jiibee, a to nuŋ, i be diyaamu kaŋ miŋ fanaŋ. Kunuŋ naa. Ɲiŋ ɲanta ka stop le saa, maslaha maŋ ɲaŋ na tara ɲiŋ to. Ka a fo ko i ka i samba police la, police ka i bula. Fo police minnu je, fo wolu maŋ a loŋ ko niŋ i ye i faa faŋo neŋ a be i dimiŋ na le baŋ? Because nendiroo niŋ i ye a fo moo woo moo ye a ka i dimiŋ. Moo woo moo niŋ wo police minnu je, moo woo moo ye i daa faa walla i be looriŋ police ɲaa to, i ye a baa neŋ, a be a dimiŋ na. Moo woo moo niŋ wo ti. Surtout ka ɲiŋ alifaa. Hello, brother. Ɲiŋ alifaa baa, ɲiŋ, yes, yes, i be ɲaadii? M be kuule, you know. Alhaji Bora, Alhaji Bora, i be finti la i ye duŋ naŋ koteŋ, i si a je ŋa i taa nuŋ. Boy, ka ɲiŋ keebaa senuŋo taa, Lawyer Darboe be dookuwo ke kaŋ Gambia waatoo miŋ na, ɲiŋ maŋ wuluu faŋ. Hani a wuluuta fanaŋ, a dindiŋo loŋ. Ɲiŋ maŋ ke feŋ. Oh, yeah, tooɲaa la. Khalifa, baraka baake, ite miŋ dunta naŋ saayiŋ saayiŋ diyaamu, because yeah, brother said, nte lemu Kemo Ceesay lemu, you know. Yeah. Aja Drammeh, m be i taa kaŋ ne, bari i la number a maŋ tara taa kaŋ. Like, nte lafita diyaamu la UDP diŋolu le. Haa. Bora, m maŋ a loŋ muŋ ne keta, i maŋ soŋ ŋa i taa de. M maŋ a loŋ muŋ ne keta, you know. Nte, niŋ m be, honestly. Bora, m batu ŋa number dii i la, i ye wo call, i ye a moyi. M batu ŋa number dii i la, ite ye wo call. O Bora, i ye a loŋ i be muŋ ne ke la. M maŋ a loŋ fo base telefonoo be ite bulu baŋ, fo Mankamankundaa telefonoo. But finti i ye duŋ naŋ koteŋ, finti i ye duŋ naŋ koteŋ. Okay, diyaamu boyo, bo. Brother, I know, nte buka kamfaa nenilaalu kamma, mennu ka Pa Ousainou neni, m buka kamfaa wolu kamma. Nte ka kamfaa UDP diŋolu le kamma. Tooɲaa. Nte since, you know, kabiriŋ Baba Jagne la ɲiŋ nendiroo start, ŋa a fo moolu ye, n ko niŋ nte be Gambia, maybe, a si ke noo nte banta taa laakira juuna, walla ŋa tara mile 2. But UDP diŋolu, you know, tooɲaa tooɲaa UDP diŋolu hamoo faata le. Hamoo faata le, mete la, n ko nte faŋo ye wo le fo jaŋ. UDP, billahi, wallahi, tallahi, UDP, ni, ali si ali si ali hakkoo boyindi n ɲe. Sorry. Ali si ali hakkoo boyindi n ɲe. But UDP diŋ. No, no. No, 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 Tima, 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 n so. No, Tima. Sister Tima, n so domandiŋ. Sister Tima, Sister Tima, Sister Tima. N so domandiŋ. No, n so, okay, okay. Okay, Sister Tima, sorry, n so doroŋ. Yeah, sorry, n so doroŋ, Sister Tima, n so domandiŋ, sorry. You know, i ye a loŋ meŋ problem o ti, ɲiŋ, a maŋ ke siiɲaa kiliŋ ne ye, siiɲaa fula le mu. Pa Ousainou nendiroo meŋ ka ke a la danta a la. Wallahi niŋ a ye a tara banku doolu le meŋ maŋ ke Gambia ti. Lamoyi rek, lamoyi rek, lamoyi rek. Lamoyi rek, niŋ a ye a tara banku doolu le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ kuwo banta daŋ juuna. Gambia bee le kayinda Gambia kono. Wula la moo ka finti kaloo, ka moo la alifaa neni. Hani a tara a maŋ ke party leader yaa, Pa Ousainou la alifaayaa be ɲaameŋ. Ka finti ka a neni ɲiŋ neni ɲaa la. Moolu ka tara siiriŋ, ka tara kuwo tu kaŋ jee, feŋ, moolu buka feŋ ke, fo audio diyaamu kenseŋ, WhatsApp diyaamu niŋ Facebook diyaamu. Ɲiŋ doo. I ye a loŋ meŋ mu problème ti. Nte maa la, nte maŋ la, nte Sonka la, nte diyaamu la, moo te moyi la. I ye a loŋ meŋ mu problème ti. Gambia diŋolu, nte a fo la Gambia diŋ, UDP diŋolu, système o meŋ be n kono, n ɲanta a bondi la. A maŋ ke n be n na alifaalu le, alifaa yaamari soosoo kuu le mu. Ali ŋa findi ŋa n na makatoo bayi. N be makatoo bayi noo ɲaadii le? Wallahi, billahi, tallahi, niŋ nte be Gambia kono bii, n banta ke furoo ti, walla n banta tara Mile 2. Because moo te loo la Pa Ousainou ka a neniŋ nte ɲaa la, walla hani a tara i maŋ a neniŋ n ɲaa la, hani n be mintoo le, n be paasoo joo la n be naa a ye. Either nte i faa, walla meŋ ɲanta ke la wo ye ke. Because ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ka ke, a ɲanta ka daŋ ne saayiŋ. A maŋ ɲaŋ, a ɲanta, moo jamaa le be call la, ŋa moo doo dundi. Duniya. Tima, yes. No. So, ŋa kuma dandandiŋ ne ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Aadoo le be jaŋ aniŋ cosaanoo, buuɲaa, horomoo, i ye n bee karandi wo le la. Bora, Tima, m be Bora taa la ɲaadii le, because a ko a be call la le, bari m maŋ a dundi noo, I don't know why. A fo a ye funti a ye. Haa, ŋa a fo a ye a ye finti a ye duŋ. Okay, saayiŋ a be join. Haa, na. Bora, i la network o, Bora, i la network o maŋ beteyaa. Tima, diyaamu. Keebaayaa mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko it's a gift. Niŋ Ala ye keebaayaa dii moo la, ate be bankoo, a be saatee wo saatee to, i ka a duwaa le ɲini, i ye a koroma, i ye a buuɲaa, a sotoo le mu diyaa. Ala ye keebaa buuɲaa, buuɲaa, keebaayaa palaasoo buuɲaa, buuɲaa la, moo ye a loŋ ko i ka taa i la sadaa bondi, i ka a dii a la. Tima, moo le ka nte call, moo le ka n call live. Ɲaa baa la, m be live la. I be n call la direct number la ɲaadii le? Ŋa i daŋ dukare, ŋa a fo i ye kana n call direct. Niŋ Sulimandiŋo ye taa sii, kunuŋ ɲiŋ nendiroo futata n ma ɲaameŋ, suutoo le futata n ma soti. Niŋ moolu be siiriŋ, wo faŋo ye a ɲaa le malanka, i ka a fo niŋ n ye n tuloo le seyi. Ŋa a kuntu pat, m maŋ lafi ka a lamoyi a ye baŋ. So, niŋ m maŋ sila, a maŋ malu. Niŋ i be m maŋ lafi ka moolu ye ite fanaŋ na understand, i ye understand. I ye la nendiroo. So, i lamoyi baŋ. I lamoyi, bo kana tara telephone doo to, moolu be diyaamu kaŋ, i be doo to. Moolu be kamfaa kaŋ ne. I lamoyi. No, n naata le be diyaamu kaŋ, Tima, n naata le be diyaamu kaŋ, n naata le be diyaamu kaŋ. Diyaamu le n ye fo, don't even talk to this woman. Ɲiŋ beedi kono diŋo, kana diyaamu n ye. Ite moo sii kuse kunturi halakiri, nte te diyaamu la, n te diyaamu la. M be ite bula la luwaa ye ite juwo kandindi. Niŋ i bi taa, m be i ɲininkaa fo ite baa niŋ i faa. Wo le ye ɲiŋ Gambia bankoo dookuu. Wo le i baa niŋ i faa le kaŋo soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Mais ne i bi taa i juwo yele la, i ka keebaa neŋ ɲiŋ keebaa, yaa ite sii ke soomankoo. Bora, finti i ye duŋ naŋ koteŋ baŋ, finti i ye duŋ naŋ koteŋ. Nte maŋ a loŋ muŋ na m buka Bora dundi noo. Wo le ye a maa ite sii ke soomankuu to, niŋ i be i lamoyi kaŋ, ite moo halakiri, i la number be nte bulu, nte te i call la. Mais niŋ i be i call la, i be i buu la i juwo kono, ite te waati keebaa neŋ na koteŋ. Ite be siiriŋ ntolu kaŋ, meŋ maŋ sii ɲiŋ bankoo kaŋ, i be a fo la le ko ite ye meŋ contribute ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. I be i buu la i juwo kono, ite ɲiŋ ke la koteŋ. Fo ali ye a meŋ na wo seŋ fo ke Sumare ye ɲiŋ ke la, moolu ye a dulaa tara scot free. Ali lafita ka, ali ka a neŋ, a ye muŋ ne ke ali la? Ite fo Ousainou Darboe loŋ ne ma? So i ka loo muŋ ne la, i ka wandi keebaa juu dinkoo kono, i ka ɲiŋ nendiri siifaa bondi i daa kono, i ka a fo wandi keebaa, ite te a ke la koteŋ. You will never do this again. Est-ce que soti ite fo ka diyaamu n ye? I la number be nte bulu ko n te i call la. I la number be nte taa la, a be taa wo to, i be i buu la i juwo kono le. Sam, Sulimanti menendiŋolu mennu ye a loŋ ko ali baaɲolu ye ali wuluu kuloboo to le. Ali ka sii, ali ka funti, ali ka wandi keebaa neŋ teŋ teŋ la la. Wallahi, billahi, tallahi, m be a loŋ na fo luwaa be Gambia bankoo kaŋ. Billahi, wallahi, tallahi, niŋ ɲiŋ kuwo taamata siloo la, i ɲanta taama la, ɲiŋ tara behind bars i ye a kitindi. Wo luŋ ne m be m buloo dii la NPP la ko tooɲaa, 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 they are here for the Gambia. M be siiriŋ, m be wo le batu kaŋ. Ali ɲiŋ doo fo daŋ mana mana, ali ka a konte motoo to i taa ali yaa. Motoo to i taa police station to. I ka niŋ i ye meŋ samba police, ite ka taa wo to le. Tima, hold on. Aja, ŋa Aja so, Aja meeta looriŋ ne, Tima. Hello. Ali m baa la ŋa ɲiŋ fanaŋ fo. Ali m baa la ŋa ɲiŋ fo. A ye audio kii n ɲe ne. Omar, niŋ i maŋ lafi n na kumoo moyi le, i be fucking le funtindi la. Siiɲaa jamaa i ka a niŋ m be diyaamu i ka a fo a ye n drop. Ite be i la mobile le faa. No, Tima, nte moo te a tinna nte ye drop. Moo te a tinna ŋa i drop. Assalamu alaikum, Soti. Wa alaikum salam. Aja Dramé, naam. Soti, i be ɲaadi, ali be ɲaadi, Tima, kontaanata ali la. No, bari ɲiŋ sunkutoo, i ɲanta ka ɲiŋ arrest le, Tima de. A fanaŋ ye audio kii n ɲe. Tima, m be audio ɲiŋ kii la i ye. A ko miŋ ye a tinna ate ye Lawyer Darboe neŋ, i maŋ Barrow neŋ jee de. I maŋ Barrow neŋ jee de. A ye wo kii n ɲe naŋ saayiŋ saayiŋ. A kii n ɲe naŋ, a kii n ɲe naŋ, a kii n ɲe naŋ. A be kiriŋ, a be. So, policeoo ɲanta ka wo soto, because i maŋ Barrow neŋ jee, tooɲaa loŋ, i ye Fatoumata Jawara neŋ jee, Ala ka a tooɲaa. Bari i maŋ Barrow neŋ de. Mennu ye Fatoumata Jawara neŋ, why are they not, muŋ ne i maŋ taa wo report, police ye? Saayiŋ Fatoumata Jawara, Lawyer Darboe le mu wo fulaŋo ti. Niŋ itelu ye Fatoumata Jawara neŋ, ate maŋ moo doo jiibee, ate be meŋ neŋ na, ate be Lawyer Darboe le tomboŋ na Gambia bee kono. Lawyer Darboe la ka a neŋ. Ɲiŋ diyaamu ɲaa faŋo, i be a loŋ na le ko ɲiŋ mu dindiŋo le ti. Aida, Aida, baliyaa siifaa be Gambia. Niŋ i maŋ a stop, i lafita meŋ na, wo le be ke la le. Hey. I lafita meŋ na, wo le be ke la. Moolu bataata le. Lawyer Darboe maŋ ke baadintaŋ ti, a maŋ ke ko a maŋ bo kaabiila kono. Moo maŋ fisiyaa a ti wo bankoo kaŋ. Muŋ ne mu a la only crime ti, ka finti ka loo bankoo ye, ka keloo ke bankoo ye, ka democracy, ka a sabatindi doroŋ, wo doroŋ ne mu ɲiŋ keebaariŋo la crime ti. A ye a neŋ. A ye a neŋ. A maŋ ke moolu fulaŋo ti. Doolu faamaa ɲolu wuluu noo le. Nendiroo siifaa be, silaŋ a be daŋ na le. Nte nene maŋ live video ke, bari silaŋ m bee be paree la ŋa naa sii ɲiŋ Facebook o. Ɲinaŋ ne m be moo baa neŋ na fo n ka m buloo bula moo. Aliŋ kana wo ke, aliŋ kana wo ke, aliŋ kana wo ke. This thing is getting out of hand now. Aja, Aja, Aja. No, aliŋ kana nendiroo ke, aliŋ kana nendiroo. Okay, i ye a loŋ moolu lafita, a lafita understand la. Ɲiŋ boyita Lawyer Darboe, Aida boyita Lawyer Darboe kaŋ baake le de. Aida ye audio ɲiŋ kii n ɲe naŋ ne. A ko muŋ ne ye a tinna a ye Lawyer Darboe neŋ. Audio fula, wo le kii n ɲe naŋ. I maŋ Barrow neŋ bii, i maŋ Barrow neŋ sooma. Boyoo le ye nendiroo ke, tooɲaa loŋ, anduŋ Aisatu faŋo a ka miŋ fo ko wo le ye nendiroo ke, Aisatu maŋ tara audio ɲiŋ to. Feŋke le be audio fuloolu bee to, fo Ablaye Ceesay loŋ baŋ, wo le be audio fuloolu bee to. Anduŋ wo ka jumaa le neŋ, wo ye Fatoumata Jawara le neŋ, aniŋ Fatoumata Jawara baamaa, a ye wo le neŋ. Wo maŋ. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna a maŋ respond to wo boyoo, ko boyoo baa neŋ, ko boyoo la kaabiiloo neŋ? Why Lawyer Darboe saayiŋ? Why? Why Lawyer Darboe? Muŋ ne ye Ousainou Darboe ke wo to? Ɲiŋ duŋ silaŋ wo boyoo moolu kana ite muta ka ite neŋ, muŋ ne ye Ousainou Darboe duŋ ke wo to? Wo le ye n jahal. Nte ɲiŋ ye n dimi le fo m be laariŋ ne teŋ. Nte de audio kii le de. N si a loŋ ŋa a wutundi, nte le Kulubaliyaa ti, n ɲaa bee mu ate ti. N ko i ye a je le, i be nte kere kitu kaŋ, nte maŋ sila feŋ na de. I ye ɲiŋ moo siifaalu je Tima, a? Niŋ i ye hakkiloo tu. Silaŋ nte be ite duŋ na luwaa le buloo kono. Ŋa a jiibee i be meŋ taamandi la. Niŋ ɲinnu maŋ i hakkiloo tu, i niŋ moolu be kaŋ na beŋ na siloo kaŋ ne, moolu ka i tamoolu faliŋ. I lafita meŋ na Gambia, fitinoo meŋ i lafita a maamandi la, i be a soto la le. Ousainou Darboe niŋ a la dimbaayaalu niŋ a la supporters laalu. Barrow niŋ a la dimbaayaalu niŋ a la supporters laalu. Ɲiŋ ka meŋ kurukuru maa loŋ de. Ɲiŋ ka kele. Fo hani Barrow. Barrow faŋo ɲanta soŋ na le, i ye ate neŋ, i ko i ye ate le neŋ, a ye finti a ka Lawyer Darboe, i ka Lawyer Darboe neŋ. Fallo, maŋ ke Gambia, be wo le soto kaŋ, ɲiŋ nendiri siifaa, nene maŋ soto hani Yaya Jammeh jamaa. So i be i la mansakundaa, i be i tookuyaa kaŋ ne. Gambia, wo le be soto kaŋ. Soofaa le de. Ɲanta ka a neŋ, because mansa siiraŋo le be a bulu. Lawyer Darboe mansa siiraŋ te wo bulu. Yaya ye soofaa le. Ite maŋ ke moo ti meŋ ɲanta ka Lawyer. Barrow duŋ maŋ soofaa. Tooɲaa, tooɲaa. Soofaa te soofaa la. Bari niŋ i maŋ ɲiŋ daŋ, nendiroo ɲiŋ i maŋ a daŋ. Ntolu bota, i ye ntolu kuluu le, m bota suu kendoolu le kono. N call baŋ, n call baŋ. Kundaalu le to. Bari moo maŋ moo noo nendiroo la, moo maŋ kulubaliyaa moo ti. Ko moo la kontoŋ te moo bulu, moo la siimaŋ te moo bulu. Moo bee be i faŋ ye ne. Konkoolu be ɲiŋ Gambia diŋolu kaŋ jaŋ, moo bee le ɲaamaata. Oh, no, anybody. Moo be sita noo at any level. Moolu tara ɲaa. Okay, Tima, Tima, Tima. A ye audio kii naŋ a ko muŋ ne ye a tinna a ye Ba Ousainou neŋ. Bari ɲiŋ sunkutoo a boyi baata Ba Ousainou kaŋ ne. Haa, Soti kana diyaamu, bulu wa. Bulu wa, bulu wa, bulu wa, kana Soti, kana Soti. Soti, a kii naŋ doroŋ ye de. N kana play kodi. A kana play de. Okay. Kana play. A kii ɲanaŋ duuma ye de. Bulu wa. Ba Ousainou je sila, a ɲanta bo la moolu niŋ moolu teema le. I ɲanta ɲinnu samba la court. No, bari Aja, Aja, Aja. A ye audio miŋ kii n ɲe jaŋ, ŋa a lamoyi saayiŋ saayiŋ. Billahi wallahi taala, ɲiŋ sunkutoo maŋ clever. M maŋ a loŋ fo a tara karamoo. Audio ɲiŋ kii n ɲe naŋ, janniŋ a be a delete la, Soti, a kii n ɲe naŋ. Na, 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 hani a delete, a te a delete la noo. Yoo, a kii n ɲe naŋ, a kii n ɲe naŋ, saayiŋ saayiŋ, a kii n ɲe naŋ, please. M be a kii la, m be diyaamu kaŋ, m be a diyaamu kaŋ. Biriŋ nte dunta naŋ ne, ŋa i je i be kumboo la. Nte ko way, way, muŋ ne keta Soti be kumboo la? Niŋ i be wo diyaamoo la, teŋ doroŋ, n na cousin doo ye n call naŋ, a ko n ye ko, muŋ na i ye audio moyi le, i ye Uncle Ousainou neŋ daameŋ. N ko a ye ko i ye a neŋ ɲaa le. Doroŋ n ko a ye ko n be Soti la live le teŋ. Ŋa ite fanaŋ je i be a kuwo fenke la. Ɲiŋ moyibaliyaa niŋ ɲiŋ horomantaŋyaa ɲanta daŋ na le. Because ite be sii la i be kumboo la audio meŋ na. Nendiriŋ diŋ ti de. Nte ko nte funti la naŋ live. Soti ye a fo n ɲe. Aja, dama niŋ n si accident soto. Dama niŋ n si accident soto. N ko kabiriŋ ŋa audio play, kijoo le faŋo ye n farafa. N ko non. A maŋ possible noo. Fo n ka jara jara, n be motoo bala, baaroo, n buloo baaroo. Tima ye a fo ɲaameŋ, atolu meŋ be Gambia, ali kana ɲiŋ kuwo tu teŋ. Example o ɲanta set la le, moolu ye. Kana audio, nendiri audio ɲiŋ kana play de. A Ba Ousainou Alpha ti, nte te wo audio play noo la, moolu ka wo moyi, wo nendiri kunaŋo. Kana wo play. Don't play anything to anybody. We have received, but na radio ne ka play la. We have received your audio. Ŋa i la kumakaŋo moyi le, ŋa i kebaaroo moyi le, so we will see, ntolu fanaŋ be a loŋ na m be kuwolu taamandi la ɲaameŋ. So we don't have to play any insult here. We will not. It's not coming from us. Ite moolu doolu be Gambia, wolu la kulubaliyaa niŋ i la bala firiŋo faŋo ka nte jaahali le, Tima. Ite moo meŋ ye ite neŋ. Audio kiŋ Sophia, nte be ɲiŋ kaŋ. Nte be ɲiŋ kaŋ. Bisimila. Puru ite ka taa alifaa meŋ ye a loŋ ko bankoo la alifaa baa. Ite ye wo le choose puru ite ka taa ka i joo wo la ka wo neŋ. For no reason. Bari moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ tuubi. Adama Barrow je, Adama opposition. Adama Barrow mu nana man ka Ousainou Darboe neŋ, siba a maŋ a neŋ de. Niŋ a ka moolu le kiyaa kaŋ fanaŋ, nte maŋ a kalama, a maŋ a neŋ. Bari ɲiŋ dindiŋo ye naa sii, hani Fatimata Jawara meŋ ɲaajaata. Fatimata Jawara maŋ ɲiŋ nendiri siifaa ke a la. So i ka taa loo, ite dindiŋ mereŋo, i ka ɲiŋ nendiri siifaa, i te a ke la koteke. Hey! La ilaha illallah. A te a ke la koteke. Esa, Esa, i be finti la le, i naa muruŋ naŋ. Bora, Bora, m maŋ a loŋ muŋ ne keta, m maŋ i dundi noo de, ŋa kuwo bee le try ka i dundi, m maŋ i dundi noo. M batu ŋa n na number pin. Bora call jaŋ baŋ. Bora, m batu ŋa call jaŋ baŋ. A ye naa i diyaamu baŋ. A call a ye duŋ, haa, Tima ite ye a call a ye diyaamu, because Bora number te nte bulu. Soti, nte Gambia la kuwo ka nte niyo kuyaa baake. Bari ɲiŋ a ye reason o miŋ fo, ɲiŋ ye reason o miŋ fo, very stupid reason. Wo le naa kuwo maŋ ɲaŋ na tu la wo ɲaa. Tima, no, i ye a loŋ, muŋ ne be a fo kaŋ ŋa a la reason o play. I think it's best policeolu ye a la reason o moyi. I think that's No, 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 no. Don't play the reason. Ali fanaŋ don't bala, ali ka ali taama kulloo kono sometimes. Ali kana kuwo bee kisikisi le wo la. A bula jee, policeolu ye a play. Ɲiŋ kuwo, ɲiŋ ɲanta taa la kiitii bundaa la. Saayiŋ ŋa naa jiibee na Gambia police niŋ Gambia judiciary. Itolu nafaa. I ye a loŋ wo le ye a tinna nte, moolu ka a miira ko nte, like, I don't know. But, like, wo le ye a tinna kabiriŋ i ye Alhaji Mohammed muta, n ko, ali n kana against. Because ɲinnu ka, i be kuu le try kaŋ, after i lafita moolu distract la le. Ɲiŋ dindiŋolu minnu bee faata tentiŋ, ɲiŋ November 11 ɲiŋ ka naa tentiŋ. Ɲinnu be wo planolu la puru ka moolu distract. Bora, Bora, i be online le baŋ? Soti ŋa a moyi ɲiŋ November 11 baŋo, ɲinnu be paree ye a sike ka ɲiŋ November 11 la. Ŋa a moyi i ka training le ke, i ye soojaroolu le landi special. Haa, no, no, no. Soojaroolu te de, special unit le wo ti, special unit, i ye wo le dadaa. About 300. Well, what for? Just ka finti doroŋ ka demonstrate. I ko itolu ɲanta ka wolu cross le. Billahi ko kunundi mermelaa le ka a faŋo la kiloo ti. M be Bora call kaŋ ne. Ali fanaŋ si a diyaamu. Okay. Adama Barrow be mermeri siifaa la, i ko kunundi mermerilaa le ka a faŋo la kiloo ti. Aja, i be de la, naa dunta rek. Ɲiŋ November 11, niŋ itolu ye ɲiŋ taa ye a samba niŋ sila doo be sila doo la, a be kupi la i kuŋolu le kaŋ. Because wolu ko peaceful demonstration o, peaceful. Soti, m be Bora call kaŋ de, bari Bora maŋ telephone sika. So, it's like Bora faŋo le maŋ duŋ ite la video duŋ, a si duŋ noo jee le nuŋ. Bari a maŋ duŋ jee, because m be a call kaŋ jaŋ ne, a maŋ call. A la network o la, wo le ye a tinna. A be ring kaŋ ne de, a be ring kaŋ ne de, a be ring kaŋ ne. Number miŋ na jaŋ, muŋ na a maŋ duŋ nte taa to, a la network o la miŋ. Bari jaŋ nak m be a call kaŋ ne, a maŋ duŋ de. Kena. Mama, ɲiŋ dinna. Haa? Gambia ka taa ɲaameŋ, niŋ n maŋ ke kuu, m maŋ lafi meŋ na, wo le be ke la jee. Haa. Because i buka bula moo nooma. I niŋ moo, i ka moo bayindi le, i ye a bayindi, a ye a bayindi, i ye a bayindi. I ka dandulaa ke bayindiroo la. Bari niŋ i maŋ a stop, i lafita meŋ na, silaŋ be loo la le. Niŋ i ye a dii ɲoo la. Because who is Barrow? Yaya Jammeh naa la, Yaya Jammeh ye a bee. Moolu ye kuwo bee fo Yaya Jammeh. Bari Yaya Jammeh na minaŋ moolu soto a kooma, melu ka loo i ka Ousainou Darboe neŋ. Adama Barrow ye bo UDP. Ite UDP ye ite ke feŋ ti. Ite ye farasi UDP bala. Bii ite ye meŋ soto Ala niŋ UDP. Ite ka moolu londi, moolu be ite kooma, wolu ka loo i ko UDP moolu neŋ, wolu la alifaa neŋ. Ite ko i ye kayiroo soto wo bankoo kaŋ. Kori duwaata ɲe, pour ŋa musoo soto. A baraka, amiin, amiin. Alma, n fanaŋ be duwaa la i la palaasoo pour Ala si a lafaa. Haa, ŋa i call kayiroo la, janniŋ n be diyaamu. Monjai, there is something is going to happen. Don't worry. Nte mu Soti Jammeh le ti, n be Sweden le, yeah. Maybe i be n too moyi la because n ka live ke le, n be live le tenteŋ saayiŋ saayiŋ, but nte be mute le, nte niŋ ite be diyaamu kaŋ, bari nte be mute le, yeah. Moolu ye ite neŋ. Haa, so, so ite mute doroŋ. Mute. Good. Aja, i ye a loŋ i ko, niŋ i be kuu wo kuu kono, i be jawoo sobendi la ko n be ɲiŋ ne kono. A ka tinna le ko meŋ diyaata a ye a ke, walla a ye siŋfaa doo taa. Ntolu be meŋ nooma, it's not like politique kuwo nte de. Walla Ousainou Darboe politique. N ko le ko, ka keebaa faŋo horoma ka a buuɲaa. Ntolu UDP nkoolu, ntolu doo moo wo moo ye ntolu la platform o juubee, i ye a je le ko ŋa buuɲaa dii Barrow la le. N nana buka soŋ i ye Barrow neŋ n na platform o. People like me. Niŋ i diyaamuta n ka a fo i ye ne ko mansa mu buuɲaa taa le. So muŋ ne ye a tinna Adama Barrow la dimbaayaalu, i maŋ horomoo niŋ buuɲaa dii noo wandi alifaalu la? Ka moo taa ka ite ko doolu ye ite neŋ, ite maŋ bula wo la, walla i ye taa samba luwaa ɲaato ka a tandi ko ɲiŋ maarii a ka bula n na, n maŋ lafi problemoo la. Bari ite ye telefonoo tika, ŋa i nendiri siifaa meŋ ke Ousainou Darboe la. N tuloo ye a lamoyi le, n be a fo la a ye ko, hani taa ka jooyoo dii n na, bari n be a tandi la a la ko, ite baa maŋ futuu moolu baa ti, i maŋ karaŋ moolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ, i maŋ dookuu ke moo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. N be a tandi la ko bankoo luwaa le be jaŋ, aadoo le be jaŋ, buuɲaa be jaŋ, cosaanoo be jaŋ. N be n lamoyi la poliisoolu ma, ka a juubee ko i ye siloo taamandi siloo la. Niŋ i maŋ siloo taamandi, n bi taa court. Haa. Niŋ poliisoolu be, just n be example le set la ɲiŋ, example miŋ ye a loŋ ko saama, n be Gambia diŋo bee kumandi la, n bee bi taa court, n maŋ Ousainou Darboe batu because ate, a soŋ, a dalita le ka ɲiŋ siifaa digest, a dalita le ka ɲiŋ siifaa moyi, a ka a fo ali ŋa i niŋ Ala tu ɲoo la. Ousainou Darboe be hadamadiŋo meŋ jani la, a be siyaa la, bari silaŋ, kuwo ɲiŋ a be landa tambi kaŋ ne. Kaatuŋ ko ŋa a fo ɲaameŋ foloo ke, keebaa, Ala ye kuu le dii keebaa la miŋ ye a loŋ ko a sotoo maŋ diyaa, wo leŋ keebaayaa faŋo ti. I be a duwaa ɲiniŋ na le, i be sadaa bee ke la pour i la duwaa ye jaabi. Muŋ ne mu, keebaa fula ye duwaa, a sutiyaata Ala la le. Woto keebaayaa mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ moo wo moo ye a loŋ ko i la saama i lafita a ye beteyaa, i ɲanta keebaa nafaa loŋ na le. Ka duwaa ɲiniŋ a buloo kaŋ. Tima, n maŋ na kuma kuntu de, bari misilime bankoo meŋ faŋo be ko Gambia. Atolu ko misilimoolu le mu ali ti, misilimoolu le siyaata jee, 98% baŋ fo 95% of Muslim. Moolu ka loo ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka ɲiŋ nendiri siifaa jindi alifaalu ye, mennu ye a loŋ. I ye a loŋ wo le na Gambia, nte kuu kiliŋ ŋa wo le fo duŋ, n duŋ be a fo la le. Niŋ i ye a je n maŋ dahaa. UDP niŋ ɲiŋ Ousainou Darboe, ɲiŋ UDP alifaalu, Solo Sandeng ɲolu, wolu le hakoo be Gambia la, wo le na Gambia be bataa kaŋ, a be miniŋ miniŋ kaŋ, a maŋ tara taa kaŋ. Ok, Bora fele be duŋ kaŋ, Bora fele be call ke kaŋ. Alhaji Bora. Fo 2 minutes ŋa ali call, because nte maŋ join noo. Bari ŋa i call right now, i be loudspeaker la, nduŋ i felentiŋ, moolu be i moyi kaŋ, i be a moyi kaŋ Aja kodi. Haa, n lafita feŋ ne bo la moo ye ɲoo to. Ŋa naa ŋa duŋ naŋ ŋa i call, Ala ke Ala ye doroŋ. Okay. Okay, Tima. Okay, let's go ahead. Saayiŋ i batu ŋa moolu ɲininkaa, mennu be lamoyi kaŋ, fo ali be Bora kumakaŋo moyi kaŋ ne baŋ? Ali ka Bora moyi le baŋ? Mennu be lamoyi kaŋ ne, atolu ka Bora moyi le baŋ? Bora diyaamu. Yes, Bora, i ko i be i moyi kaŋ ne, saayiŋ i si diyaamu. Bora, i ka n moyi le baŋ? Bora la no, siisa wala network o. Hello? Mari ŋa call back. Mari ŋa taa konoto baŋ, fo ntelu la network o mu baŋ, fo Bora la baŋ. Ɲiŋ alifaalu bataata ɲiŋ bankoo. Bora, i be n moyi kaŋ ne? Haa, bari moolu faŋo ko i be i moyi kaŋ ne, moolu ko i be i moyi kaŋ ne. Okay, niŋ Soti bi jee, a fo a ye n jinkaŋ baŋ. Jo, Soti be diyaamu kaŋ ne, a be mute kaŋ ne, bari don't worry, moolu be i moyi kaŋ ne. Soti be mute le ne. Niŋ Soti si n moyi noo, wo le be diyaa la n ye. A be i moyi la le. Jamaa be tulu. Okay, saayiŋ i ye a loŋ ɲiŋ nendiri kuwo be ɲaamiŋ, Tima. Haa. Advance le dii nendirilaalu la, nte ŋa a je wo ɲaa. Hello. Yeah. Ali n jinkaŋ, wo le ka diyaa n ye, n be n kono be, moolu ka relevance le dii ɲiŋ nendirilaalu la. I ye a loŋ. Aha, okay. Haa. Ɲiŋ nendirilaalu meŋ be ɲiŋ nendiroo la, moolu le ka relevance dii nendirilaalu. Yoo, nte, let's see. Ŋa ɲanta minnu neŋ na, hani saayiŋ moolu neŋ. Hani saayiŋ ɲanta minnu neŋ na, moolu neŋ. Ɲiŋ minnu ka ɲiŋ baanendiri audio taa ka moolu la alifaa neŋ, ka moolu baaneŋ, ka bula moolu la. Ɲiŋ maŋ kulubaliyaa de. Wallahi. Maŋ kulubaliyaa de. I ka a loŋ ne i be miŋ baaneŋ na, i ka a loŋ ne i be nendiroo ke la daamiŋ, i ka a loŋ. I ye dokoroo ke fo i kono ye faa, i ye sii i la kono, i ye audio bondi i ye a dii. Niŋ i laata i maarii la dinkendiyaa la, i ka audio dadaa, alifaa buka a la ko i ka a neŋ. I ka wuli le i ye a tara a la dimbaalu ɲaatiliŋ na, i ye a neŋ. Walla jamaa be be daamiŋ, i ye loo jee, i ye a neŋ. Yeah, wo le mu tooɲaa ti. Party leader loŋ. Haa. Moo naa a la supporter kiliŋ kiliŋ naa le, ali niŋ i buka beŋ siloo kaŋ, ali fulandiŋ kesoo. Nendiroo bota talindiŋ daamiŋ, sunkutoo miŋ ye nendiroo ke. Aniŋ moo jolu le be talindiŋ bii a loŋ ko they support UDP. A siyaata. I ye a loŋ moolu ɲanta kuu kiliŋ ne understand na. Bankoo mansakundaa ɲanta wuli la le, i ye ɲiŋ baanendiroo niŋ ɲiŋ nendiroo i ye a condemn. Ka a fo Ousainou position olu ti, niŋ moo ye a neŋ a be diyaa la moo bee le, moo kuu te bo la jee. Bari bii niŋ moo ye minister baaneŋ teŋ bii, i be i arrest la. Niŋ i ye permanent secretary baaneŋ, i be i arrest la. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Fo i ye a miira Bora, because Ousainou opposition le. Ousainou mu alifaa le ti. UDP la leader le. Politikoo mu ɲaa wo ɲaa bii, jamaa le be Ousainou Darboe kooma. Ousainou ye dimbaa le soto, a ye kafoo le mara, jamaa le be Lawyer Darboe kooma. Lawyer maŋ ke dindiŋ ti bii. A ye a niyoo le laa ɲiŋ bankoo ye. Biriŋ 1981 fo a si naa teŋ, moolu ye dindiŋ le kulubaliyaa bula i ye sabari. Bari ɲiŋ na ɲiŋ nendiroo i buka a ke faŋ ye, moolu le be ɲiŋ kooma, niŋ i ye a je, ke kumandi i ye kodoo dii i la, i ye i sowo a la. Nte te moo too fo la. Niŋ i be a je, Ousainou konnante, alifaa baa doo be siiriŋ miŋ ye Ousainou baŋ. A maŋ lafi Ousainou na. M be fo a la mandinkayaa kaŋ, fo a la kuu doolu kaŋ a maŋ baŋ. Bari ɲiŋ bee tribalism le be a bee kooma. Niŋ Ousainou ma ye a fo ko a mu tribalism. Haa? Niŋ miŋ ye a loŋ i ye a fo ko nte de. Bari party leader doolu le bi jaŋ miŋ ye a loŋ ko i buka a fo n ko. Bari moo te a je la i ye audio bondi i ye wo le neŋ. Bari i ka ɲiŋ neŋ a la siyo le kaŋ, niŋ n be tooɲaa fo la ŋa tooɲaa fo. Hani a tara Mandinka dindiŋ ye a neŋ. Bari Ousainou neŋ baa faŋ baa bee maŋ ke Mandinka ti. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Niŋ miŋ be nte la haaju ti jee. Bari ɲiŋ na ɲiŋ nendiroo i ka a bee premeditate. I ka a bee plan. I ka a fo le ali te a neŋ kuu te bo la jee. Ali te a neŋ kuu te bo la jee. Bari ite Tima i wo wuli bii, i ye minister baaneŋ bii, walla i ye permanent secretary baaneŋ, i ye daare. M be a moyi le ko ite be ke la headline o ti. Baa, ɲiŋ nendiroo, niŋ i maŋ kuntu ɲiŋ nendiri kuwo le ɲaato. Billahi, wallahi, tallahi, a be kuu le wuluu la Gambia jaŋ de. Baanendi alifaa, baa maa diminta Tima ye nte miŋ je, niŋ i ye nte baanee, a buka dandulaa soto nte bala de. Ousainou na ɲiŋ nendiroo, niŋ i ye a audio lamoyi, hani niŋ i mu moo kendoo ti, i mu bankudiŋ kendoo ti, a be duŋ i la le. Ɲiŋ mu alifaa le ti. A ye a niyo le laa. Nte party kiliŋ, niŋ i te miirali ɲaa kiliŋ, bari m bee ŋa niyo le soto puru ka bankoo samba ɲaato. Wo jee ite ɲiŋ na. Ntelu la bankoo bii, m be ɲaamiŋ bii, ntelu maŋ miira bii luntaalu bi naa jee, i be suuɲaaroo ke la jaŋ. I bota foreigner le arrest la. Lamarana Jallow, kunuŋ koo la, wo nuwo bota juruma la bankoo to jaŋ. Wo la case be deeriŋ, hani bii maŋ kuu moyi wo to. Moolu be ɲiŋ bankoo ke maŋ seneyaa. TRR keta jaŋ ne. Moolu boloo maŋ dii i la. Janneh Commission keta jaŋ, wo maŋ seneyaa. Kuu jamaa be ɲiŋ bankoo. Gambia. to son, rather than insulting an innocent religious person like Lawyer Darboe, an elderly person like Lawyer Darboe. N si a ɲaŋ noo, hani miŋ si ɲiŋ sunkutoo alihaaloo je, i ka a loŋ ne ko ɲiŋ te moo kiliŋ ti. Foloo, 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 ɲiŋ faŋo te moo ti. Bora ɲiŋ faŋo buka malu. I naa muna Hussein, ɲiŋ minnu ka Hussein Bah neŋ, ali a fo a te a loo Dabo walla Ɲaani wo Bansang, Hussein Bah neŋ, walla niŋ Rabi be keeriŋ i ye naa Hussein Bah neŋ kafoo kono. Bankoo luwaa moo bee le taa mu ti. There is nobody above the law, equality before the law. Constitution o ntelu bee le sansaŋ. Bari moo te loo la jee ka moolu baa neŋ, ka a fo ko haa, feŋ te bo la jee, because opposition o lom. Moolu le be laa la i kaŋ de, wo te ke la. I ye continue a la, miŋ be ke la wo to fanaŋ, itelu fanaŋ be wo je la. I ye continue a la. Niŋ i ye ɲiŋ dindiroo niŋ i la ɲiŋ kuruyaa ke, i la movement o control le, i buka lafi ka feŋ ti. Haa? I ka lafi le. I ka tuluŋ baamaa miŋ ke la bii, niŋ moolu ye mansakundaa dookuulaa baa neŋ, i be muta la. Rule for one is rule for all. M bota muŋ ne je la newspaper to? They call me function of Bora, i la network o drop ta le, m be Bora samba la naŋ koteŋ. Bora be diyaamu kaŋ ne. Basa wala miŋ to, wo to jampata le. A ye finti doroŋ, a ye a fo ko a je be diyaamu kaŋ ne. A je diyaamu baŋ? M buka i moyi de. I buka m moyi. I ko Mori Sabally suŋ court le for defamation of character. Defamation of character. Nte be diyaamu kaŋ ɲiŋ sunkutoolu la fo le, niŋ miŋ ye baanendiroo ke, nte be diyaamu kaŋ wo le la. Muŋ na ne i maŋ ɲiŋ sunkutoo fanaŋ samba court? Because ɲiŋ nendiroo miŋ keta is very harsh. Muŋ na ne i maŋ ɲiŋ sunkutoo samba? Wo mu opposition leader le ti, wo ye Ousainou Darboe le neŋ, itolu fee Ousainou. Muŋ na ne i maŋ ɲiŋ sunkutoo? I ye a loŋ nendiroo, ali ŋa nendiroo bula. Bankoo dulaa to nendiroo maŋ beteyaa. Jamaa tiyo, moo tiyo, buka a baa neŋ, buka a neŋ. M batu ŋa naa Facebook o to, wo le faŋo to m be diyaamu noo la, m batu a kuntu saa m be duŋ noo la. Okay. A try duŋ naŋ jee. A ye diyaamu baŋ, a ko nte la diyaamu kaŋo taata le. Hani m be i moyi kaŋ ne, i la diyaamu kaŋo bi jee le, a maŋ taa de. A ye nte buka ite moyi baake. I buka m moyi. M be i moyi kaŋ ne. Soti, m be duŋ na, m be futi la i ye dundi naŋ baŋ, Soti. M be futi la i ye dundi naŋ baŋ, because ali ko Soti. Soti be diyaamoo meŋ na, a te i moyi la de. Ali be m moyi kaŋ? M be i moyi kaŋ ne saayiŋ, haa. Ko m bi naa la nuŋ camera le, m buka duŋ noo, wala n naata niŋ audio la. Dalita ɲiŋ ne la Gambia wala na moolu te dahaa soto la. Ɲiŋ keebaalu le bataata ɲiŋ bankoo ye. Fo ka paree dindiŋ mereŋolu ka naa i ka i ɲiŋo suusaa. I ka loo wo la, i ka i neŋ, i ka bula i la ka kumoo fo i ye. Meŋ diyaata i daa le. Soloo sandeŋ furewo hayina laara. A be baadeeriŋ. Ɲiŋ alifaalu, Lamin Dambu Diba ɲolu, Ousainou Darboe ɲolu, ye ɲiŋ alifaalu le buutee. Dindiŋ mereŋolu ka loo bankoo kaŋ. Ali ka wolu neŋ, atelu ko wo bankoo ye kayiroo soto. Bari i be moolu saba kaŋ meŋ kamma, i lafita a la. Wallaahi, wallaahi, niŋ Ala maŋ mantaa bee ye, i be moolu kumandi kaŋ daameŋ, m be n dankulee ma jee le. M be futa la ɲoo ma le. Moo taŋ te Gambia ti, moo baa maŋ fisiyaa moo baa ti wo Gambia bankoo kaŋ. M bee mu Gambia alansaaroo le ti. Moolu mama worowuloolu be wo bankoo kaŋ ne. Bala firiŋo kaaɲanta, kulubaliyaa kaaɲanta, dindiŋ mereŋolu ka loo alifaalu la, i ka i neŋ bala firiŋo kamma. I maŋ kuu ke i la. Ɲiŋ na audio ko, meŋ ye ɲiŋ neŋ, ate maŋ taa wo nooma de. Ousainou Darboe le neŋ. Ɲiŋ joyindi baŋ, Esa be. Soti. Diyaamu Esa. Yes, Tima. Hani nte le Aja le. Aja. Yoo, ŋa ali kontaŋ, ali ka m moyi le. Ka i moyi le, haa. Soti ate be busy telephone to. Haa, ate niŋ ɲiŋ le be diyaamoo la. N ko Soti wo, a ɲanta ɲiŋ faŋolu fili la jee. Yoo, i ye a loŋ, Aja, n lafita meŋ fo la doroŋ, wo le mu ko. Bora tara ye a dundi naŋ, Bora be a tara ka na dundi naŋ so. Ɲiŋ neniroo bee, lawyer Ousainou Darboe kaŋ. UDP diŋolu faŋo le ye a ke. I ye ɲiŋ Facebook Live, i ye ɲiŋ Facebook Live, niŋ i ye Lawyer Darboe neŋ ŋa taa social media ŋa wuri wuri ŋa ba. Saama doolu fanaŋ be a ke la, feŋ te bo la jee. Aja, ŋa audiolu soto meŋ ye a loŋ ko aduŋ ŋa a loŋ jamaa ye i soto le, a bota fenke le bulu, Mbye Faal. I la NPP la Mbye Faal. A ye UDP Mandinkoo bee le baa neŋ, ka duŋ bira woli kundaa, moori kundaa, ɲiŋ i ye feŋ fo Lawyer Ousainou Darboe ye, biriŋ ŋa a lamoyi ɲaajiyo le bota. Allahu akbar. A audiolu fele m bulu jaŋ. A faŋo naata loo a ka a maa ke feŋ kamma, a ke bala Firawuna kamma, moolu si a loŋ ko ate le kuluubaliyaata. Saayiŋ muŋ ne la ite ɲinnu cika le, i ye i samba kiitiyo la baŋ? A maŋ daŋ Lawyer Ousainou Darboe dammaŋ na de, a ko UDP Mandinkoo bee, a moori kundaa, woli kundaa. A maŋ daŋ wo la, a ko Dooboo bee. Bari i ye a loŋ saayiŋ n na moori kundaa niŋ n na woli kundaa, wolu le dammaŋ maŋ na. I ye i faŋo tandi a la. So, saayiŋ a maŋ daŋ wo la de, a bulata Dooboo bee la, a bulata Ɲaani bee la, aduŋ Mbye Faal niŋ Ɲaani diŋolu le be ɲoo kaŋ Spain. I ye muŋ ne ke a la? Moo kiliŋ a ka loo, a ka bula saatewo bee la, ka saatewo bee neŋ, ka patiyo Mandinkoo bee neŋ, bira woli kundaa, moori kundaa, ka a baa bee le ma. Ɲiŋ ŋa kuma siifaalu fo Lawyer Ousainou Darboe ye tula, hani sina audiolu fele m bulu jaŋ to. Bari Dooboo keemoo. So, a maŋ daŋ wo la. Moolu i ka naa koteke, i ka Lawyer Ousainou Darboe neŋ, feŋ buka bondi jee, n ko, i ye Mohamed Darboe muta meŋ na jee, a maŋ neniri ke, i ko a ko le ko dry fish. Woliyolu niŋ mooroolu le, muŋ na i maŋ i faŋo tandi ɲiŋ na, kiliŋ ka moolu daha, i be siri, i be Gambia tiɲaata le. Dindiŋo si loo alifaa la, i ye a neŋ boloŋ kono. I si i la haajoo tiɲaa. So saayiŋ muŋ ne mu problemoo ɲiŋ ti? Ɲinnu ka ɲiŋ ke le, i ye a loŋ ko polisoolu te kuu fee. N ko, NPP faŋo la alifaa ɲaatonkoolu le ka moolu bula neniroo la. Biriŋ tumoo meŋ na Fatou Soumaré Lawyer Ousainou Darboe neŋ, jomaalu le taata a nooma police station ka taa solidarity a la? A maŋ ke NPP la executive le ti? N ko wo le n ko alifaalu ko de, i si taa jee koteŋ ka taa rescue fo wala. Ok. Saayiŋ ali be ɲiŋ police kuwo meŋ fo kaŋ teŋ, Gambia la luwaa to, nte maŋ luwaa loŋ de, bari according to ŋa information meŋ moyi, wo le mu ko Gambia la luwaa to, neniroo la ko, provision te jee meŋ ye neniroo ke crime ti. Esa o, Esa. Feŋ miŋ ye a loŋ fanaŋ ko a be violence create la bankoo kaŋ, niŋ ŋa wo fanaŋ je, wo be luwaa bulu, let's sit and wait. Haa, anything si violent create wo mu feŋ koo ti. So ɲiŋ ne i ye Mohamed Darboe samba police ko, Mohamed Darboe ko Fatou Bah Barrow mu dry fish le ti. I taata i ye a detain jee. Bari moo joli le ka Lawyer Ousainou Darboe neŋ? Meŋ be ɲiŋ bo la doroŋ wo le mu ko, n na UDP diŋolu be Gambia le, fondinkewolu be jee le. Ɲiŋ moo siifaa, moo wo moo i ye ɲiŋ kuluubaliyaa kuwo ke, i ye taa, i ye muta, i ye. No, n maŋ lafi ka taa online, n lafita diyaamu i ye téléphone direct. Ok. Yoo, m batu ŋa mute, i si diyaamu. Esa, diyaamu. Ok, saayiŋ, ɲiŋ moolu, niŋ i ye ɲiŋ kuluubaliyaa ke, niŋ moo ka kuluubaliyaa, luwaa te laa la a kaŋ. I fanaŋ ye a ɲoŋ kuluubaliyaa ɲiŋ taa. Niŋ i ye meŋ lipa, i ye lafi la fo i ye a je ko saayiŋ de i felenti ye, UDP diŋolu felenti ye kaari muta, i ye a lipa. N si a juubee polisoolu be meŋ ke la jee. Bari niŋ a maŋ ke wo le ti ɲiŋ, wo doroŋ ne, i ye ɲiŋ meŋ fo, wo le de, wo le nante ko i ka moolu kumandi meŋ kamma. Niŋ a maŋ ke wo le ti, wallahi billahi tallahi, ɲiŋ ɲoŋ jamaa le be ke la, i be naa ka moolu niyo kuyandi, ka moolu kumbondi, kenseŋ feŋ te bo la jee. Because ɲiŋ maŋ ke foloo ti. Dipakunda Badukula, i ko. Yoo, so dindiŋ korotoo ka wuli, dindiŋ korotoo ka wuli, a ka a fo ko i ye n neni le, batu n fanaŋ ŋa n joo Ousainou Darboe to. Meŋ ye i neni a maarii ye baa le soto, meŋ ye i neni a maarii ye faa le soto. Muŋ ne ye a tinna i maŋ i joo wo maarii baa to? Muŋ ne ye a tinna i maŋ i joo wo maarii faa to? So ite maŋ moo soto i be i joo la meŋ to, meŋ ye i neni, i maŋ i joo wo to. Fo i ka taa i ka i ɲaatiliŋ Ousainou Darboe la. Polisoolu ɲaa be a la i be siiriŋ. Alifaalu ɲaa be a la bankoo kaŋ i te diyaamu la a la. Ɲiŋ neniroo meŋ be keeriŋ, i ka a fo UDP nkoolu le mu nenirilaa ti. I ye a loŋ muŋ ne be Gambia batandiriŋ? Ɲiŋ, ite, Aja, i ye kuma kiliŋ fo jaŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Wo le mu ko, hakkoo, wo le be Gambia batandiriŋ. Moolu la hakkoo, wo le be Gambia kaŋ. Ala maŋ lafi hakkoo la. Ala maŋ lafi tooɲeeroo la. Dambu Diba ɲolu, ɲolu buuteeta, ɲolu faata, ɲolu biriŋ 96. Ɲinnu ye koleyaa, moo jolu le faata UDP? Wo UDP le ye a tewo siti fo atolu ye freedomoo soto. Bii Gambia bee naa tewo siti. I maŋ jawu soto fo UDP. Dindiŋ merewolu ka loo ɲiŋ alifaalu la, i ka i neŋ fo a diyaata i ye ɲaameŋ. I be kaakaa la, i be yandaa la. Atolu ko Ala ye kayiroo jindi wo bankoo kaŋ. Ŋa n faŋ koroosi. Yoo, problemoo meŋ ti, hakkoo ɲiŋ, tooɲeeroo meŋ be UDP kaŋ, bii Gambia kono i si kuu wo kuu ke no problem. Moo wo moo ye a ke no problem. Bari niŋ a ye a tara ko UDP le ye a ke, wo le mu problemoo ti. Niŋ UDP le ɲiŋ ne do bii, moolu mennu ye a loŋ ko i be patiyolu kono. I mu pati NPP kono moo kummaalu le ti, i la nenendiroolu funtita jaŋ ne. Bari bii, hani alimaamoo niŋ i loota mimbaroo kaŋ, i ka muŋ ne fo, i ka a fo ko UDP-nkoolu le ka nenendiroo ke. Hani ustaasoo doolu be jee ɲaa bee la, i ko UDP-nkoolu le ka nenendiroo ke. Bari i tuloo ka audiolu moyi, biri UDP, ntelu mu dindiŋolu le ti de, bari from 1996 up to now, nene maŋ a moyi i la executive loota meŋ nenendiroo ke jee. A meeta line to jaŋ. Bora diyaamu. Ok, niŋ i ye a je m be diyaamu kaŋ teŋ. Haa. Bankoo, ntelu bee le kaaɲanta ɲiŋ bankoo la, moo maŋ moo daŋ ɲiŋ bankoo to. Haa. Luwaa, niŋ ŋa luwaa dadaa, ŋa luwaa ŋa respect. Ŋa luwaa ŋa nooma, m be kaaɲaŋ luwaa to. Usein, nte maŋ tara parti to de. Niŋ miŋ ye a loŋ ye a fo ko a ka Usein ne support, niŋ miŋ ye a loŋ ye a fo ko m baadiŋo le mu, tooɲaa loŋ. Niŋ nte baadiŋo mu, ate Usein maŋ wo ke, Ala le ye wo ke, nte maŋ wo ke. Tima ye miŋ ke Usein na teŋ, niŋ i ye a ke hani moo wo moo la, hani n naata parti kiliŋ, a be n dimiŋ na le. Usein, ntelu la jamoo be siriŋ meŋ tooɲaa fo la bee be UDP le Bora. Non, non. I ye a loŋ ne Madura, ali fanaŋ ye a doomaŋ doomaŋ sometimes. Niŋ m be diyaamu la waatoo doo la, ali n so domandiŋ doroŋ. I ye a loŋ ɲiŋ kuwo be ɲaamiŋ, ɲiŋ maŋ ke ɲiŋ ti ko tooɲaa folaa bee be jana le to, ali ŋa ɲoo so doroŋ ŋa diyaamu. Wo problemoo fanaŋ miŋ naa wo to le, ali n so domandiŋ doroŋ ŋa diyaamu. I ye a loŋ ɲiŋ nendiri kuwo be ɲaamiŋ, na diina ɲaatonkoolu ye wuli, i ye a ke kutuboo ti, i ye a ke kawandoo ti, i ye a ke feŋ ti. Bii Usein fanaŋ mu alifaa le ti ɲiŋ bankoo kaŋ, hani a maŋ ke mansa ti. Bari niŋ bankoo doolu le mu, i be monumentoolu le dadaa la, i ye a toolaa la, i ye feŋolu taa, i ye statueolu dadaa, comme ça Mandela ye miŋ ke dulaalu to. Niŋ dindiŋolu maŋ history loŋ, i maŋ taarikoo loŋ, i ye sabari. Ɲiŋ te feŋ dii la moo la. Usein nenoo, moo te bunjalloo la jee, moo te feŋ soto la. Nte hani a maŋ ke Usein ti. Dindiŋo ye a neŋ ɲaamiŋ, niŋ i ye a ke moo wo moo la, a be n dimiŋ na le. Aduŋ ŋa miŋ fo m be sayiroo le kaŋ, niŋ i ye Usein neŋ ɲaamiŋ bii, niŋ moo wo moo ye hani meya advice le neŋ a la government ti, i be i arrest la. Sunkutundiŋo be jaŋ ne, a ka TikTok le ke jaŋ. I ko a ka UDP le support. A maŋ moo kumandi too la, a maŋ feŋ ke, a fintita le a ye nendiroo fo a la TikTok, i ye a arrest. Silaŋ fo sunkutundiŋo duŋ, i ye luwaa le dadaa, wo fansi luwaa le doroŋ dadaa bankoo kamma. N ka tooɲaa le fo i ye. UDP n ka jolu le arrest jaŋ? I ye doo arrest, i ko i ye silandiri kumoolu le. I ye a loŋ ne fanaŋ, UDP partiyo la executive ɲanta wuli la le, i ye loo. Partiyo ɲiŋ fanaŋ ɲanta loo la le, niŋ i lafita ka ke ko ANC ye loo, ye wuli, ye loo, ye siŋ la ko i la moolu. Ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ka ke jaŋ. Bari Gambia a maŋ ke UDP damaŋ ti. Keebaalu ye moolu batandi fayidoo la. Kuu wo kuu i be a fo la moolu ye ko ali sabari. Ali sabari, ali sabari, ali sabari. Niŋ ala hadamadiŋ kumbaa ɲamboo le waati, niŋ i ye ɲamboo siri, i ka a daŋ le bondi. Niŋ i ye ɲamboo siri, i ka a daŋ le bondi. I ma kuntaŋ faŋ na bataa ti jee, i ye nendiroo miŋ ke Usein na, niŋ i ye a ke nte domorondiŋ na, m baamaa la walla m faamaa, a be dimiŋ ne. Niŋ miŋ ye ɲiŋ ke, niŋ i ye a ke a la, a be a dimiŋ na le. Duniyaa ka Gambia je le ɲiŋ ne la. I te moo je la Senegal a ye ɲiŋ maaɲaa siifaa. I te moo je la bankoolu to a ye ɲiŋ maaɲaa siifaa ke. Ntelu be live muŋ banku siifaa le kaŋ? You call this a politic or a civilized politic? Alifaamu ka, dindiŋolu ka nendiroo ke, keebaalu ka wuli ka kodoo dii i la, i ka a fo a ye taa, taa simaŋ saŋ. Taa, taa ɲiŋ ke, m be ɲiŋ ne ke la, m be fintindi la, m be ŋaaɲandi la. Saama sina, i ka jutu kuwo doo le, jututa tuŋ doo le, i faaraŋ le be wo kono de. I ka jutu kuwo doo la saama a be kuu le wuluu la, nendiroo ka barakoo le bo bankoo la. Ɲiŋ bankoo felentiŋ bii, duniyaa bee ye ntelu le daŋ. Hake n daaji ko, hake maaɲaa ɲoo kaŋ. Moo bee be loo la social media, Gambianoolu ye a ke nendiroo le. Usein na kuwo kunuŋ biriŋ ŋa ɲiŋ moyi, nte maŋ tara parti to, nte ŋa a fo moolu ye n ko ye Gambia la tooɲaa, nte be wo le faasaa la. Bari sunkutoo be jaŋ ne, a be UDP la support kaŋ jaŋ, a ye TikTok ke la, a ye baanendiroo le fo. A kamfaata, i ye a muta, a daa maŋ moo kumandi too la. Wo keta ka, ɲiŋ doo ye moo le kumandi, i ye a arrest i ye too la. Momodou Sabally fele ŋa a je jaŋ bii, i ko ɲanta taa la court le, moo ko defamation of character aniŋ nendiroo, jumaa le diminta? Defamation of character, m be Angale kaŋo, wo niŋ nendiroo, jumaa le diminta? Abubakar Jawara, wo be kayiroo dii la moolu la bankoo kaŋ, a be moolu la bankoo kaŋ, a be sii la ko Tima, n so domandiŋ doroŋ, yaa Tima Media, ali ŋa ɲoo soŋ ŋa diyaamu. Ali kana diyaamu aniŋ jusoo la, ali ŋa diyaamu doroŋ, m be diyaamu kaŋ ne. Niŋ i ye a je nte ka toofoolu bondi kuwolu kono, m buka moo too fo. I have my reason. A maŋ ke nte silata le de. Bawo saayiŋ meŋ be keriŋ, moo doolu be semberiŋ miŋ na bii, wo le mu ɲiŋ ti ko m be mansakundaa dookuwo la le, m be bankoo le kaŋ. Faasaarilaalu be n na. Bii hani ko moo ye i saama i ko i ye n too le fo. Maa loŋ Mandinkoolu ko toofoo mu kasoo le ti, bari niŋ i ye i la diyaamoo fanaŋ ke duŋ, i ye yaamaroo dii, i maŋ moo too fo. Ali ŋa sii, Ala mu mansa kiliŋ ne ti, a maŋ ke fula ti. Tima, musulahaa niŋ luwaa buuɲaa le be bankoo kaŋ, aniŋ horomoo, moolu ye wo le soto ɲoo ye. Moo wo moo pare, moo wo moo ndi ka miŋ ke, moolu si a keme ke noo ɲiŋ bankoo kaŋ ne, tus le te bo la jee. Tus, a bi naa ke la m bulu ali balaa le ti, keebaalu ye wuli ye finti ye diyaamu. Niŋ i maŋ lafi ka, hani m be maani bootoo le saŋ na miliyoŋ, m be sukuroo le saŋ na miliyoŋ. Tima, wo le fisaa bankoo bee kuŋ. I ye keloo je bankoo minnu kaŋ, i ye fitinoo je bankoo minnu kaŋ, Tima, n ka advice le fo teŋ. Kundiŋ a ka suu wo le la. Kundiŋ a ka suu wo le la. I ye moo maa, Tunis président, moo ye essence le boŋ a faŋ kaŋ, ka a faŋ jabi. Waati la. Bankoo bee maŋ a muɲa noo. Ntelu ɲanta miŋ ke la bii, ŋa sii ŋa n buloo dii ɲoo la, duniyaa bi taa kaŋ ne, n na bankoo ɲanta taa la ɲaadii le? Useni fanaŋ ye bankoo le ɲiniŋ, a fuuta ɲaa wo ɲaa ɲiŋ bii. Ɲiŋ bankoo la faliŋ, Useni fanaŋ na quota bi jee le. A la contribution bi jee le. Dindiŋ le be siiriŋ i la buŋ kono, i be laariŋ i la buŋ kono, keebaa be bo ko Useni, i ye a muta, i ye a lipa, i ye a soroŋ kasoo la. Niŋ moolu moo la juloo joo noo, fo kaloo, i ka a neŋ, i ka a koomoo neŋ. I ka a neŋ, a kasoo taa meŋ a tara a la, a ye wo bula kumoo kono, a ka a hasa a la, ka a neŋ a la. I ye a loŋ ka daamiŋ, i ye a loŋ ka daamiŋ bee fo, i ye Ala jala, Ala niŋ moo maŋ diyaamu. Mandinkoolu ko niŋ i ye duwoo je looriŋ fula sisoo kaŋ, i si diiree taa la. Useni taata kasoo la, bari Ala maŋ diyaamu moo ye ko i ti taa kasoo la. Ala maŋ diyaamu moo ye ko i ti taa kasoo la de. Ala maŋ diyaamu moo ye ko i faa ɲaa be ɲiiɲaa la, walla i faa ɲaa be manee la. Joŋo be diboo le kono doroŋ, walla i ka a fo ko joŋo ye a hakiloo tu. Yaamaroo, ntelu bee ɲanta ka ɲoo yaamari le. A maŋ ke ɲiŋ ti ko comedianoolu ye i daa ke politikoo le to. Tima, nte maŋ worry, hani a tara niŋ n kontonta n kana sii ma, wo le fisaa niŋ wuli. Feeroo niŋ londoo be soto la, hani duniyaa bee le be koleyaariŋ, bari m be feeroo soto la, n na baluwo be ɲiiɲaa la ɲaamiŋ. Nendiroo ye baŋ, i nene ye a moyi ko nendiroo ye banku jumaa la siloo le daa. Biriŋ ɲiŋ bankoo maŋ faliŋ, Useni noo la niŋ bii teema, UN ye project jumaa le naati jaŋ, i ye jumaa le award? Niŋ miŋ ye Useni neŋ, taa ye taa jiibee a be i la suwo kono ɲaamiŋ. Ɲiŋ siifaa ka ke moolu le ti minnu ye a loŋ ko ali maŋ a fulandaa ye. Niŋ i ye a ɲininkaa jumaa le mu i faa ti, a ye i miira. I si naa a moyi ko n faamaa banta muruta le, Nuwaadibu, Nuwaaso. Taa ye taa jiibee, ɲiŋ be liifiriŋ, ŋa naa baa be liifiriŋ faa ti jee. Ali a koroosi baŋ, alifaa kendendiŋ niŋ dambe kendendiŋ. No, n so doroŋ, wo te moo neŋ na. Bari ɲiŋ minnu ka nendiroo ke, a maŋ ke faɲa kuluwo ti, balafaa kuluwo le be i la kuwo to. Moo kendendiŋ te nendiroo ke la. Baa nendiroo, moolu ye a stop ka moo neŋ. Hani a maŋ ke moo ti, hani dindiŋ ka ka baa neŋ. Tima, baa dimi kata de. Musoo ka bataa le. Ɲiŋ faŋo mu musoolu ti. A niŋ a ye musumaa nendiroo ke, a te miira la, niŋ a ye keemaa nendiroo ke, a te miira la baŋ. Fo faa te a la baŋ, fo baa te a la baŋ. Wo le naŋ ko moolu ye minnu ka audio ɲiŋ siyaa, i ye a kaaɲaŋ. Audio ɲiŋ be meŋ bulu, ali a delete. Useni ye muŋ ne ke moolu la? Hani miŋ te Useni ti. Nte hani miŋ maŋ ke Useni ti. Hani bii, hani mansa, hani président le mu, niŋ miŋ ye a neŋ, a be a neŋ, a be n dimiŋ na le. Niŋ miŋ ye président faŋo ke teŋ, a be moo wo moo, hani Macky Sall, mu ye ba président noŋ, i ye a baa neŋ, hani Biden ɲolu, Donald Trump ɲolu, a be n dimiŋ na le. Alifaa mu alifaa le ti, nendiroo maŋ diyaa, let's oppose, let's agree, let's disagree. M bee la miiralu ɲaa kiliŋ to. Ali niŋ opposition yaa fanaŋ maŋ ke kasi ti, niŋ opposition te bankoo miŋ kaŋ, a buka diyaa. Ntelu le ka taa baadoo to, ntelu le ka taa kuwolu la. Useni fanaŋ diŋ le bi jaŋ, mamariŋ le bi jaŋ, Useni dammaa taata a faŋ taa, aniŋ moolu le wuluuta. Useni baa maŋ feŋ loŋ politiki to, a faa maŋ feŋ loŋ politiki to. Wolu bee be yoomal kiyaama, i suulata duwaa la. Bari ɲiŋ ka ɲiŋ nendiroo miŋ ke teŋ, a maŋ paree hani saayiŋ, n duŋ, m be silariŋ ne. Ɲiŋ bankoo jaŋ. Moo doo niŋ i siita a beŋ, a be kamfeeriŋ, a ye taa kuu ke a la, a ye a la haajoo tiɲaa. Walla ate te joo wo to, a ye wo la haajoo tiɲaa. It's high time moolu ye, alifaalu ye wuli. Niŋ i ye miŋ ke teŋ, polisoo ye a kumandi, a sindi du. Assalamu alaikum. Ya Samba, kii. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Soti, Soti. Wa alaikum salam. Bora le jaŋ. Bora ka diyaamu, n na keebaa. Okay, okay, Bora diyaamu. Sorry, sorry. Ŋa a mira nuŋ, ŋa a mira nuŋ. I ye a je le. Comme ça, kamfaa, two wrongs cannot make right. Ŋa a mira n na jawala kundankoo le be diyaamu kaŋ. Yeah, man. Two never is cannot make right. I ye a je le. Patience is very important. Ala ka aniŋ sabarilaa loŋ, aniŋ muɲalaa loŋ. Hani saayiŋ m be patience miŋ to, aniŋ m be wakiiloo miŋ to, aniŋ m be yaamaroo miŋ to, aniŋ m be daaniroo miŋ ke la puru moolu ye ko, hani saayiŋ ali kana fasi, niŋ ɲiŋ nendiroolu keta, ali kana finti ŋa n joo. Ali kana finti, siloolu le be kuwolu la. Moolu tooɲaa be ye a loŋ ko m be a taamandi la ɲee. Because n te tara bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ moo doolu nenta, wo ye ke kasi ti. Bari niŋ moo doolu nenta, wo ye celebrate. Wo le maŋ ɲaŋ na ke la. Ntelu ye problemoolu le soto, we ɲanta ka miŋ fix out. Bora. Domoroo ay, ŋa. Bora, Bora, i ye ɲiŋ, Tima be audio, m be audio kii la Tima ye le, Tima ye a kii, okay? Sunkutu la. No, no, hani audio Jukare, ɲiŋ nendiri audio la. A maŋ ke nendiroo ti, a maŋ ke nendiroo ti de. A ko muŋ ne ye a tinna a te Lawyer Darboe neŋ, a la reason. No, i ye a loŋ n ka daameŋ fo i ye, i ye a loŋ ɲiŋ bee muŋ ne be jee, feŋ le ka i bula a la. Sorry, a ye taa wo explain police le, a kana wo explain. Ntolu maŋ le fo moo ne. I ye a je le. Mais no, no, no. Miŋ ye a ke de, niŋ moo ye i neŋ, niŋ moo bula patiyoo moo ye, aduŋ ali si ali hakiloo tu, jeemoo be bankoo kaŋ, moolu maŋ miŋ loŋ. Moolu ka i faŋ label patiyoo le, i ka nendiri audio dadaa, i ye a bula, i ye a fo ko sii kaari le ye nendiroo ke, a ye a tara ko wo siyo maŋ nendiroo ke. Pati diŋ doo le ye nendiroo ke puru ka political patiyoo doo tuumi. Moolu ka i faŋ label patiyoo le jee ka audio bondi ka moolu neŋ. Puru i si a fo ko n lafita ka Useni neŋ. Wo fanaŋ audio bee be keeriŋ ɲiŋ saatoo kono. Ɲiŋ nendiroo bee maŋ ke ka a fo ko Mandinkoolu le be nendiroo la, walla UDP le be nendiroo la. Moolu faŋ ka ke Mandinka ti, i ka audio dadaa. I ka a bula viral. I ye a fo ko Mandinka nendiroo la, a tara Mandinka ti. Bora, a baraka baake, Essa Jawara, diyaamu baŋ, ŋa programoo baŋ saayiŋ. Bora, dunna, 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 Soti yaa ba, dunna, Soti. No, Soti. Soti, nte be meŋ fo la doroŋ, wo le mu ko, n na diyaamoo te jamfa la, wo le mu ntelu UDP diŋo ni. Ɲiŋ kuwo doo be jee, a maŋ ke ko diyaamoo le be a bula n kaŋ. Fo n faŋo ne step taa kuwo doolu la. Because i niŋ nte tara la saatee kiliŋo kono, i ye n na alifaa neŋ, ŋa sii, ŋa n faŋ wuurindi, n ko n ka n faata le, n maŋ kuu ke jee to. Saama fanaŋ maarii be a ke la le. Baawo a ɲoŋ le keta jaŋ ŋa a je le. I ye lawyer Ousainou Darboe nene jaŋ ne, i ye a maarii samba police, jomaalu le taata a bondi jee? NPP la executive olu. Baba Jah. Essa, Essa. N lafita moo bee daani la miŋ na, n niŋ moo le bota diyaamu kaŋ, very, very important person le mu, and like, n be moo bee daani la miŋ na, UDP diŋolu, moo kana nendiroo ke. No, a maŋ ke nendiroo kay, nte maŋ tara moo advice kaŋ wo la. Moo kana nendiroo ke, moo kana kuu doo ke, ɲiŋ kuwo feŋ be bo la jee le by force, by force. Example be set la ɲiŋ Aida la le, Aida Sanyang. Nendiroo ka barakoo le bo. Example be set la itolu moo fuloo bee la, fo moo saba loŋ baŋ. Example be set la i bee la. So I can assure everybody, every UDP member, Dukare ŋa a daani moo kana audio dadaa ka Aida neŋ, niŋ ali ye wo ke rek, miŋ ɲanta ke la i be a baayi la le. So ali kana nendiroo ke. I te wo baayi la le, niŋ ali ye a ke, ntolu minnu fo be nendiroo la, i be ali focus kaŋ, i ye taa ali la behind bar. Yeah, moo kana nendiroo ke, moo kana baaɲandiri ke, moo kana Aida neŋ, n niŋ moo le bota diyaamu kaŋ, miŋ ye a loŋ ko very, very, very important in the Gambia. I ye miŋ tandi wo loŋ ko, ɲiŋ kuwo, itolu ye a je le ko step be taa la jee le by force, kuu te bo la jee, Aida, i ye a faa le puru a ye muruŋ suwo kono, because of i be investigation o la ka evidence olu bee naa fee naa. Anduŋ Aida la evidence o ye ate faŋo soroŋ ne. Ite police olu ye i bula ko i taa suwo kono, ite ka taa suwo kono, i ka a fo ko police olu ka taa celebrate. Wo ye Aida soroŋ. A ko police olu ka taa celebration o la. Haa, police olu, anduŋ police olu ko faate. Astagfirullah. Woto ntelu la police olu mu baasi, moo le boyita wolu kaŋ. No, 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 police olu mu faayi, police olu, Essa, police olu mu faayi, police olu mu faayi. No, ɲiŋ maŋ futa. This girl, ɲiŋ maŋ correct. Police olu mu faayi, police olu te wo fo la moo ye wayi. Hani police olu ye Darboe baŋ ɲaa wo ɲaa, police olu te wo fo la a ye ko taa i ye a celebrate. Wo maŋ possible. Soti, nte be n na diyaamoo kuŋ fo la daameŋ to, wo le mu ko, nte si meŋ fo noo moolu ye doroŋ, ntelu UDP diŋolu, ali ŋa ɲoo muta. A nenindi kuwo, i ye ntoo kuyaa wo la le, nte n faŋ seneyandi wo la ko n ka nendiroo ke le. Bari a buka nte niyo kuyaa. Bawo hadamadiŋ i buka meŋ ke, niŋ moolu ye a laa i la, wallahi billahi a maŋ ɲaŋ ne niyo kuyaa la. Mais meŋ ka nendiroo ke m bee ŋa a loŋ ne. Bawo nendirilaa bee, i bee mu wuliyaa foolaalu le ti. Bawo i ko moo ye ko m bee be a ke la teŋ ne. I be wo maarii be a ke noo la wo ɲaa la. M bee faa ke la teŋ ne. I be wo maarii faa ke noo la wo ɲaa la. Ala duŋ ko le ko nendirilaalu bee mu naafikoolu le ti. So naafikoo duŋ tara dulaa mu mintoo le ti, wo le mu jahannaba dimbaa kono. Wuliyaa foolaalu le mu nendirilaa, bawo i ka meŋ fo i te a ke noo la, i be kuma kenseŋ fo le la. So wo le mu doroŋ nendirilaa la kuwo baraka buka tara jee, niŋ i ka nendiroo ke barakoo te tara la nendiroo. No, Dieynaba Jallow, police ko moo fo a ye, I work with the police. Police will never Niŋ moo ye i baa neni, niŋ i ye a muɲa noo, a beteyaata le. But niŋ i maŋ a muɲa noo fanaŋ, a maŋ ke feŋ ke ti, bawo itelu le ye i neni. Bawo kiilaa ko niŋ i ye moo la wuluulaa neni, niŋ a ye i la wuluulaa neni, i faŋo ne ye i faŋ na wuluulaa neni. So niŋ i ye n na wuluulaa neni, niŋ ŋa a muɲa noo ŋa baraajoo soto. But niŋ ŋa n joo fanaŋ, kasi te n ɲe jee de. Diinoo bee sonta, lonnaa bee sonta wo la le. Bari kuluwo le mu, aniŋ fammajiyo le mu, niŋ moo ye i neni, i ye a bula jee, Ala be a junuboo safee la teŋ ne. So, nte be ali bula la jaŋ doroŋ. A baraka baake, Essa. Tima, i fanaŋ si i la kumoo boyindi ŋa programme baŋ, because kunku baa le baŋ na. Soti, nte faŋo m bondi baŋ? Soti, a je, i la kuma labaŋo fo doroŋ ŋa i bondi. Hani nte kay, Soti, niŋ i fata i ye bondi. Haa, m be i kii la, Tima, saayiŋ saayiŋ. Ɲiŋ sunkutoo la kuwo ye diminaa meŋ ke n na fo n faŋo niŋ Ala. Bari nte ŋa meŋ je ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Gambia ka taa ɲaa. A kana dimi, ate, ɲiŋ be meŋ to, ɲiŋ keta ɲiŋ fee le, a be daameŋ to. A je ɲiŋ be daameŋ to. Ɲiŋ keta ɲiŋ fee le, muŋ na naŋ nte ye ɲiŋ ke. Ɲiŋ be kuwo meŋ be laa ɲiŋ kunto, wo te laa la kuwo kaŋ. Ɲiŋ be daameŋ to, ɲiŋ be, a keta le, muŋ na fo nte duŋ ɲiŋ, a ka a fo polisoo le ko ŋa taa celebrate. To celebrate what? No, polisoo maŋ wo fo a ye, polisoo maŋ wo fo a ye. N ko moo futariŋ, n ko moo futariŋ, le wo faata, it's somebody with your five common senses. Ite ɲanta finti la, i ye wo ke audio ti, ko polisoo ko. Ite faŋo maŋ i na audio dii la faŋ ka a fo ko niŋ Lawyer Darboe le lafita beŋ na police, Lawyer Darboe le faŋo ɲanta ka naa police. A faŋo maŋ naa, a ko i ye ɲiŋ ko maŋ naa. Naa jakari, a be jakari le muŋ ne la. Ala baraka baake, yaamoyi. Aja, a baraka baake. A baraka. Soti, okay, bye. Tima, m be i kii la saayiŋ saayiŋ, yaamoyi. Okay. M baadiŋolu, n si programme daŋ jaŋ fo waati koteŋ, okay. I be example o set la le, nte le ye ali promise wo la. Policeolu, Gambia policeolu sooma, i be example o set la le. Aida sooma niŋ a taata police, a te muruŋ na suwo kono kotenke. I can assure you that if Aida goes to police, a te see la suwo kono. Ate niŋ Aisatu bee, Aida niŋ Aisatu bee, sooma niŋ i taata police, n ŋa ali promise wo la, ŋa Gambia bee promise wo la, i te muruŋ na suwo kono. I te muruŋ na suwo kono. Aida be ke la example ti le, Aisatu be ke la example ti. Moo maŋ ɲaŋ na Adama Barrow neŋ na, moo maŋ ɲaŋ na Lawyer Darboe neŋ na, moo maŋ ɲaŋ na hani Fatoumata Jawara, moo maŋ ɲaŋ na ka a neŋ, a la musuyaa neŋ. It's wrong. Nendiroo in general is very wrong. Moo maŋ ɲaŋ na ka nendiroo encourage. Fo Lawyer Darboe loŋ baŋ, Hamat Bah loŋ baŋ, jumaa loŋ, moo maŋ ɲaŋ na ka i neŋ. N si kumoolu fo i ye noo le, kumoolu minnu ye a loŋ ko wo loŋ kumoo kesoo ti. N si kumoolu seŋ noo minnu ye a loŋ ko wo loŋ kumoo kesoo ti. But nendiroo, ntolu bee ɲanta ka sii le ka nendiroo condemn. I ye jumaa le neŋ, no matter who, Fatoumata Jawara loŋ baŋ, Adama Barrow loŋ baŋ, nendiroo is bad, it's not good. Moo maŋ ɲaŋ na ka encourage, moo maŋ ɲaŋ na ka happy ko i ye Adama Barrow neŋ ne. Moo maŋ ɲaŋ na ka happy wo la. But I promise you that tomorrow, ɲiŋ Aida te see la suwo kono, niŋ a taata police, a taata i danko police, sooma a te see la suwo kono. Aisatu fanaŋ miŋ ye ate fanaŋ baa neŋ, niŋ wo fanaŋ taata police sooma, sooma wo fanaŋ te muruŋ na suwo kono. I can assure you that. Niŋ i murunta suwo kono, I will come here back and talk to you. M be update o ke la le, miŋ naa diyaata a be n update la le, a be n update la le, m be ali update la ka a tandi ali la ko i maŋ see suwo kono, i ye i arrest le, and they are going to court, and they are going to be prosecuted. Aida, i ye a miira ɲiŋ bee bondi la jee ka a fo ko Adama Barrow le, nte be Adama Barrow le kooma. Sooma ite bi taa police. Ala baraka baake m baadiŋolu, Alamaa Ala ye n niŋ ali joo. Ali haketu, minnu ye a loŋ ko yaŋ jeŋ Kumboo daa. Nte buka Kumboo live to. Bari ɲiŋ ye Ba Ousainou neŋ miŋ na. He, Allahu Akbar. A ye Ba Ousainou neŋ miŋ na. A dimita. A dimita baake, a dimita, a dimita, a dimita, a dimita. Wo audio, n ɲanta ka a delete, a ye bondi n na mobileolu kono. Billahi wallahi tallahi. N ɲanta ka ɲiŋ audio, ɲiŋ sunkutoo, Aida la ɲiŋ audio, ali ŋa a delete, a ye bondi dulaalu bee to. A la nendiroo dimita. A la nendiroo dimita. N baadiŋolu, n be programoo daŋ na le jaŋ ne fo waati koteŋ. Ali baraka baake, nte lom Soti Jammeh, Sweden. Bye bye.